Amen. Ei vekpi a ding khawm in ah maw, thadah tuak lua in ah amen i cih ding zong. Ei ciang ah halleluiah ci-in ah vei sagih ci ngen ni maw le. In ah Pasian in hih laitak ah maw, amah i itna hehpihna hang a amah biakbuk sung tung thei in ahih manin ah Pasian min phat halleluiah cih zong pen tilzat lo ding. Amen. Amen. In ah halleluiah i cih ciangin ah, halleluiah vei sagih ci-in ah maw, tua Pasian min phat khawm ni maw le. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Amen. In ah Topa a hoih ngiat hi. Amen. Ei lamah ang langpang om zongin ah, ei lamah hong deihsak lo, ei lamah maw, bang a le hong langpang om zongin ah, Pasian in amah om den, ang ompih den in ah, amah i sungah, amah hehpihna sungah ang koih den ahih manin ah, kua in a langpang zo diam ci-in ah, Topa min phat ngiat ni. Amen. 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 Topa sung om un, hong hehpihna phat un, hong hencip khempeuh phelkhia in. Si tawh hong tan zo, lau nawn peuhmah kei un. Jesu a deihnate cing hi. Ei lam Pasian, ei lam a Pasian, ei lam hong om leh, kua in langpang zo ding? Kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding? Topa sung hat un, a thahatna suang un, nisim thuman in citak ni. Siatna hong nop ciang, thuman a ding hang un, amah i tha le bukna hi. Ei lam a, ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, ei lam hong om leh, kua in langpang zo ding? Kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding? Amah thu muang un, a kamciam pel ngei lo, Khrih sungah meh hi khin ta. Lei a bei zongin a thu bei thei ngei lo, Lai Siangtho in gen khin zo ta. Ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, ei lam hong om leh, kua in langpang zo ding? Kua, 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 kua in langpang zo, kua pang zo ding? Topa sung kip un, a ang muanhuai sungah, tawntung nunna kipanna hi. A thanem pen zong a khut sung panin ah, kuamah in sut zo lo ding hi. Ei lam a Pasian, ei lam a Pasian, ei lam Ei lamah Pasian, ei lam hong om leh, kua i lam pang zo ding? Kua, kua, kua? Kua i lam pang zo, kua pang zo ding? Amen. I vekpi-a khut beng khawm ngiat ni. Amen. Ei lamah hong pangte zong kuamah langpang zo in ah, a kicing thupha hong pia ngiat in ah, amah itna tawh hong dim zel in ah, amah i thumanna a tawntung citak ngiat ahih manin ah, a kicing thupha tawh Topa min phat ngawm ngiat lai ni. I vekpi in ah amah i itna maw, amah i hehpihnate lungngai khawm ngiat ni. Amen. Itna tawh kidim Pasian, na thuman tawntung hi. Cim zawh loh ding nong piak thupha kicing. Na hehpihna hang bek tawh hih ciang nong tonpih hi. Na khut tawh kei nong lenkip tawntung hi. Lungdamna tawh na min kong phattuah hi. Itna tawh kidim Pasian, itna tawh kidim Pasian, na thuman tawntung hi. Cim zawh loh ding nong piak thupha kicing. Na hehpihna, na hehpihna hang bek tawh hih ciang nong tonpih hi. Na khut tawh kei nong lenkip tawntung hi. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min kong phattuah hi. Hong cing, hong cing, hong keng den Pasian, na khempeuh ah na hoih hi. Na mual tung le ciang khut in ka lungmuanna ka muh ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite'n piang thei ding a up zawh lo thupha, kei nong pia thuah lai hi. Ka mai-ah pai Pasian, ka mai-ah pai Pasian, nong makaih tawntung hi. Ka lampite nong honsak tawntung hi. Ka ngaihsutna khengval in, ka ngaihsutna khengval in, ka theihna sang hoihzaw, na lian tampi nong semsak ding zo hi. Lungdamna tawh, lungdamna tawh na min kong phattuah hi. Hong cing, hong kem den Pasian, na khempeuh ah na hoih hi. Na mual tum le ciang khut in ka lungmuanna, ka muh ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite'n piang thei ding a up zawh lo thupha. Hong cing, hong kem den, hong cing, hong kem den Pasian, na khempeuh ah na hoih hi. Na mual tum le ciang khut in ka lungmuanna, ka muh ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite'n piang thei ding a Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mual tung na ciang khut hi, ka lungmuanna. Ka muh ngei nai lo, ka muh ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a up zawh loh thupha. Hong cing hong kem den, hong cing hong kem den Pasian, na khempeuh a na hoih hi. Na mual tung na ciang khut hi, ka lungmuanna. Ka muh ngei nai lo thupha, ka san ngei nai lo thupha, mite in piang thei ding a up zawh lo thupha, kei nong pia thuah lai. lungdam lua ing Topa aw, tawntung nong itna. Kei tung si het lo nong sung zo. Na dikna kei hong tamsak lai hi. Ka neih manpha pen nang na hi. Leivui pan nong lak to hi. Kei nong dom to hi. Lungnop tawh damna nong zuan hi. Simzawh lo thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong gualhoih hi Topa. Halleluiah. Topa lungdam hong ko ngiat ung maw Topa. Ko hoihna, ko i phatna, ko siamna hang hi lo na maw Topa. Nangmah hangin ah, nangmah itna hangin ah maw Topa, a siangtho mel munah maw Topa, a kita zo bek hi maw Topa. I vekpi-in ah Topa tungah lungdam ko ngiat lai ni. I pilna, i siamna, i hatna hang khat zong hi kei hi. I sepzawh manin ah zong hi kei hi. Topa i maipha, amah i siangtho pen mun lut theih nangin ah, amah i hong itna, amah hehpihna hang bek hi. Halleluiah. Topa lungdam hong ko ngiat ung maw Topa. Maw Topa nangmah itna hangin ah maw Topa, a siangtho mel munah maw Topa, a lut thei hi maw Topa. Nangmah nuntakna nong piak manin ah maw Topa, hih ciang nong tung thei hi maw Topa. Maw Topa, i tak lo ka hi mah ta se leh maw Topa, nangmah itna in maw Topa, bisin hong ban den ahih man Topa lungdam hong ko ngiat ung. Halleluiah. Nangmah siathuhna tawh Topa nangman tuamcip ta in Topa. Topa kote in Topa khat le khat kithei in Topa, khat le khat Topa kidawmtu in Topa, khat le khat Topa khut kilen in khat khat van kong khop theihna ding Topa nangman hong ta in Topa, lungdam in Topa. Nangman hih ciang nong ompih lai mah in Topa, mailam ah zong Topa nangman ompih to semsem lai ta in Topa. Nangmah tungah kong kikona te uh Topa nangman za in Topa, siangtho nang tungah hong ompih ta in Topa, lungdam in Topa. Nangmah tungah Topa kiko mimal kim khat ciat Topa nangman. Topa lungdam in Topa. Kong kikona aw te uh Topa nangman dawntuah in Topa. Nangmah tungah Topa kong kikona te uh Topa nangman dawntuah semsem lai ta in Topa. Kote lungsim siangtho pen Topa nangman a siangtho nong tui in nangman ta in Topa. Kote hoih lohna ka neihna te uh Topa nangman paikhiatsak in Topa, hoihna tawh laihsak ta in Topa. Nong hehpihna hang hi Topa, lungdam nangman hehpih kei lecin Topa kote hih ciang dong Topa. Dana hi zong hoihna siamnate hi zong ka na Topa. Leivui pan nong lamto hi. Kei nong domto hi. Lungnop tawh damna nong pia hi. Simzawh loh thupha tampi nong pia. Ka nuntakna nong bawl hoih hi, Topa. Amen. Halleluiah. Topa lungdam hong ko ngiat ung maw Topa. Ka nuntakna nong bawl hoih in ah maw Topa. Ko i simzawh loh thuphate nong pia in ah maw Topa. Ko tawh a kituak lo maw Topa thuphate maw Topa. Kisang ding kilawm kei ta mah se leh maw Topa, nong piak ngiat manin Topa lungdam hong ko ngiat ung maw Topa. Nangmah na vanglian ngiat hi maw Topa. Pahtawina minthanna khempeuh nang a hi ngiat ta hen maw Topa. Topa lungdam hong ko ngiat ung maw Topa. Kote maw Topa Pasian aw, ko i siamna hang hi lo in ah maw Topa, nong hehpihna nong luangsak det man Topa lungdam hong ko ngiat ung. Nangmah biakbuk sungah maw Topa Pasian, nangmah min phat thei ding dinmun nong piak man Topa lungdam hong ko ngiat ung maw Topa. Maw Topa, nangmah na hoih ngiat, nangmah na vanglian ngiat hi maw Topa. Maw Topa, hih laitak ka hun le ka vaite hi zong maw Topa, nangman hong ompih ngiat ta, nangman hong tonpih ngiat in ah, nangmah Kha Siangtho in hong kituah, hong kibual ngiat in ah maw Topa. Kote khat le khat kei ah maw Topa Pasian, Kha Siangtho in hong tidim ngiat in la maw Topa, nangmah i nasepna, nangmah i hoihna teng musak semsem ta in. Maw Topa, nipi sial in ah maw Topa, nangmah min phat ah maw Topa, biakinn ah hong pai menmen lo in ah nangmah tawh kimusem in ah, a thak in ah maw Topa, nangmah tawh kiho in ah maw Topa, nangmah mel, nangmah khut a lian kha ngiat hisak ngiat ta in maw Topa aw. Maw Topa lungdam hi. Nong ompihna, nong tonpihnate, nong pa kal khat sim kal khatte maw Topa, nasepnate ahi zong in ah maw Topa, sangkahnate hi ahi zong in ah maw Topa, vai tuamtuamte nong ompih ngiat man Topa lungdam ko ngiat ung. Maw Topa, ka pai suk ka pai noh ta maw Topa, mawtaw tawh ahi zong in ah maw Topa, maw Topa Pasian aw, ka painate khempeuh nangman nong ompih ngiat in ah maw Topa Pasian aw, nangman hong cing nong kep manin Topa lungdam hong ko ngiat lai ung. Maw Topa, laitak ah maw Topa, hunte khempeuh nangman ompih ngiat in la, maw Topa, nangmah man hong makaih ngiat in ah, nangman len ngiat ta in cin, Topa Jesu min suangin thu kong ngen, Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Worship te phatnate ngualzawhpih piak Pasian min suangin pahtawina tang tawntung masa ta in, tu-in ah Lai Siangtho kidawnna nei nuam i hih manin ah Pasian zahtakna tawh vekpi in khat vei dingto kik tawng. Tuni sim ding Lai Siangtho thu hi leh Pilna, Thuciamna Lui, Job 28 sungah a mantakin A mantakin gunte adingin a khuk om a, khamte adingin a siansuahna upmun om hi. Leisung panin sik kilakhia a, suang sung panin sumsan kituisak hi. A suangtumte in safir suang manphate omna mun hi a, aman in khamvui nei hi. Tui thukpi in kei sungah om lo hi, ci hi. Tuipi in kei tawh om lo hi, ci hi. Tua in kham tawh kingah thei lo hi. A man dingin gun kitawiteh thei lo hi. Pasian in a kimuh nading lampi thei hi. Amah in a mun thei hi. Bang hang hiam cihleh amah in leimongte en a, vantung nuai a om na khempeuh mu hi. Thuciam Thakna, James 1 le Matthai 1. Note lakah khat peuhpeuh in lungpilna a deih leh kosiatna a nei lo mi khempeuh a kigen thei lo a pia nuam Pasian kiangah thu ngen ta hen. Tua bang mi in lungkam mi a hanciamna a bawlna khempeuh ah a kip lo mi hi a, Topa kiang panin bangmah a ngah dingin ki-um kei hen. Guah tampi zu a, tui luang a, huihpi nung a, tua inn a mut ciangin suang tungah inn kilam ahih manin puk lo hi. Guah tampi zu a, tui luang a, huihpi nung a, tua inn a mut ciangin sehnel tungah a kilam ahih manin a puk hi. Tua pukna in pukna lian ahi hi, ci-in Jesu in a hilh hi. Sim kiat Pasian kammal tu tawh a tangpi in Topa'n thupha hong piasak ta hen. Topa in ni vikal khat tawntung i sep i vawtna pan hi ta leh, i vai i ciahna pan hi leh, Topa in cidam pia, tuni mikim a kimu kik thei Topa tung lungdam i ko masa hi. Tu-in worship te man in hunpi sung a lut tu in tu hun uk se kei se mai thak mawna den ciang pen seva pen den ciang ama le ama hunpi ciang maw, mission na kinei le. Ine Sunday school te om lo. Tu lai tu in hun awng te cipang nuam ahi awng, la tawh Topa pok nuam ahi awng maw. Hong pai masasa khutbengna tum hawk tawng ei. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in Nipi ni zingsang siangtho hun manphate Pasian eite maitang kimu thak thei ahih manin Topa tawh lungdam ko ing. Tuni in teci panna la hi thungetna maw. Kei birthday bek hi lo in tuni in mate Sawsawm om thei lo ahih manin tukha 16 ni, ni nga ni maw, Sawsawm birthday hi in tuni ciang dong Pasian in thupha hong pia, cidamnate hong piaksak manin zong maw, nakpi takin lungdam ing. Sawsawm pen banga Sakosa 16 ni zingsang nai 9 val deuh ah a suak e maw. Ka suak laitakin bang ngaihsun ka hiam cih leh hamsa e maw. In amah ka neih kheh cianga ka si zong tampi pai in e. Banga tadih banga khua phawk lo vat e maw. Khua phawk lo vat kai cianga tawmvei sung khua phawk lo e maw. Le banga mi bang kap ngeingai e, ahi hanga tua bang hi ta phial mah le Pasian in kei zong bangmah cisak lo maw. Tuni ciang dong Pasian in Sawsawm mahmah zong cidamnate hong pia in hi a suah ni suah khate ciang dong maw. Hi in a UN a bel 2001 a nguang e maw, ahi hang a pian kum taktak pen 2000 maw. Hi in tuni ciang dong Pasian in cidamnate hong piaksak a, mailam hun a birthday te a zong mate cidam taka ludam taka a dawn toh theih zel nang le tua ciangin a mailam hun a mabante a sangkahnate a hi ta le Pasian in hong ompih ngiat nang le hong tonpih ngiat nang le den ciangin thungetna zong mate hong phawksak un. Amah ni nga ni ai cia birthday bel bangmah bawl zo lo maw. Bawl sawm in ahi hanga bawl zo lo, a hiang hih Pasian mai-ah teci tawmno khat amah om thei lo ahih ciang cia kong pan uh man in ah, mailam un ah Pasian in ah a mabante hi ta leh, a cidamnate hi ta leh, hong ompih ngiat nang, a muk a kamte Pasian hong zatsak ngiat nang, tua thu ngetna hong phawk un cih leh, tua ciang ka innkuan un ah cidam ngiat a ka om theih ngiat nang uh zong, tua ciangin ah kei mahmah zong mate bang ah ka zunkhum nasia pian ahih ciangah ka an ka kidek leh ka aw khawng zong tung zo melmel lo ve maw. Tuate zong va ka kidek, cidam tak a mate ka kidekna tungtawn ka aw a tun zawh loh hangin ah bang a, ka pumpi mahmah maw. Tua thungetna zong a hoih siang ngiat nang, dam siang bel dam siang zo kei, Pasian in bel hong dam siangsak dam mah ni, ahi zongin ah noptuamna hong piak ngiat nang leh mailam un ah hihte hangin ah mate Pasian hoihna ka muh ngiat nang zong thungetna hong phawk un cih tua teng hi ei, lungdam hi. Nu Luante yawng sawsawm birthday hi ciang maw, Topa in ah khansauna le cidamnate pia hak ta hen. Ina tu in ah thuyaksak tu om le thuyaksakna hun ciang a, den ciang a sumpi la 38 sumpi apsak tu Upa Dal Thian Thang ciang a, a huam thungen na yawng paisuak pai tu maw, te la pawl khangnote a kizom a paisuak pai le mang. Thuyaksakna pawlpi lam pan kong zaksak nop in ah, tuma sa khat sa nih lai pek in ah siapate pen September sa 18 ni pen om thei lo ing, khualzin ing ci in ah, tu zawh ciangin ah khualzin ing hi leh ci-in, ei pawlpi in zong 18 ni pen hun zang la kinei lo a ci a, lungkham le mangbang a om laitakin ah Pa NP pen Topa in ah hih lai hong puak hih manin ah pawlpi in lungdamna tampi tak kinei hi ci NP tungah pawlpi aitangin keiman hih lai pan ah lungdam ko ing. Hi in ah NP pen kikhawm thei bek dom loin amah zong zani in ah a kihel zo lo i om hangin ah amah i deihsakna tawh mi tampi tak hon khat na na hawm khin zo in, dan ciang zong aman leitung thu hi ta leh vantung thu hi ta leh honpi khat hawm lai hih manin ah pawlpi in hamphatna tampi tak kinei cih tu pulak nuam ing in ah, NP, Pa NP nong pai theihna hangin pawlpi in lungdam in ah, lungdam kohna pawlpi in ah lai-ip pia nuam hih manin ah lai-ip langin ah kahto lecin cih pawlpi min tawh hong sam ung. Napi tak lungdam ing in pawlpite tungah hih bel no i sitana deihsakna hi in Jesu min tawh sang phot ing in maw. Ahi hang a pia ding pen kei hi zaw ing in, Jesu min tawh pawlpi ken hong offer kik ning ei, lungdam cih hong gen nuam masa maw, dente a kes a cingin hong gen kik ning in, hih bel kei Pasian nasem lian ka hih lo hang hi zaw hi. Ahi hang nong deihsakna uh Pasian min tawh nong pia uh pen Pasian a ding a pia kik ding cih tua pawlpite le Pasian mai-ah hiah pawlpite a ding ken hong pia kik ning, napi tak lungdam lua ing. Letsong tampi tak hang, ngah hang maw, ei pawlpi in hamphatna tampi tak kinei, lam et lopi a, siapa neih loh kawmkal ah, siapa om theih loh kawmkal ah ang kihel thei in bek dom loin ei lungdam kohna aman lungdam ko kik man pawlpi in hamphat a to hang cih tu kei kong zaksak tu teng hi, lungdam. Lungdam ei, thu manpha vive za hi man ah nakpi takin lungdam in, ken kong pulak nop tuni kong zaksak nop a masa penpen in ah tua ci-in ah i lai-at pan zong zasak khin na ven ah. Tuni a eite tawh biakpiakna hong kihel thei lo ahi i siapa, i siakhaipite innkuan le bawlung sui a pai i khangnote khat le nih, tuni in eite tawh biakpiakna kihel thei lo hi man ah amaute a zinna uh pan ah, a zinna vakna uh pan ah cidam takin ah inn lam hong zuan ah mai nipi lamah cidam takin eite tawh biakpiakna i neih khop nangin ah, thungetna phawk tawng cih hong zasak nuam ing in, Tua ciangin ah tua in cin zong zakhin zo hangin ah tuni in ah i hun zang pen Pa NP hi in ah, amah pen a thei khinsa zong tampi om to cin, kei bang bel tua tunga hong phong set ciang kei a kithei pan hi in ah, aman zong a pilna, a siamna le a nasepna tungtawn ah hong deihsakna tampi tak i mipite tungah, i Zo mipite tungah hong deihsak in ah, hong kuppih nuam, hong hilh nuam, hong hawmsawn nuam ahih manin ah, zani tak zong, zani vei khat ni lamin zong i tangko khin, nung nipi nin zong tangko khin hi mah leng, i vai tawh tuam, i manlahna tawh tuam teng tawh kuamah zong in ah kizaksak kim man nai lo ahih man tuni kikhop tuak ciangin ah, komau in ah aman hong deihsakna tawh, tua amah i a vai hong paipihna a vaipi pen ahi, insurance vai pen hong hawmsawn nuam ahih manin ah a pai thei khempeuh in ah kitun tua in ah tuni in ah, a lakhin zong tampi om tawng, i laksate a i ci dan hiam cih i velkikna in zong ngaihsak in ah amah hong hilh bangbang hoihtakin ngaihsak tek leng ci-in tua hong zawn nuam ing. In tua pen cawn ia ci tawng maw. Tua ciangin ah kikhop tuak ciangin ah, upa teng le hi thei teng inn nuai ah, hih biakinn nuai ah meeting khat nei leng cih tua hong sam nuam ing ei. Kei kong zaksak ing, tu teng hi tawi. Lungdam. Na thuphate sim dingin khat khit khat ngaihsun dih ve. Pasian in a tampi hong piakna thei vele. Na nek ding le na piak ding zong hong sik lailai ahi ve. Pia in mi nuamsa na hi lam kithei nite. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in mi nuam na lungdam, na lungdam ding hi. Meigong nu sathau um sung, sathau sawh khat zong om lo. A piak manin thupha luang a za tam. Tawntung sathau um, sathau tawh kilawi nawn lo. Nang zong pia in Topa hoihna na mu ding hi. Pia in, pia in, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi. Na sum omna munah na lungsim om ding hi. Pia in, pia in na lungdam, na lungdam ding hi. Sumpite ap ni. Halleluiah, thiangtho hong miang Topa Pasian. zan ni tuni khial lo Topa nisim naisim a Topa nong cing nong kem a Topa nipi kal khat sung tawntung Topa nong cing nong kem a, sepna vawtna vakna ciana pan Topa nong cing nong kem a Topa tuni in ah nipi siangthote sungah Topa nangmah biakbuk siangtho sungah Topa cidam takin ah Topa ko a thei zan hi zan hong kaikhop man na tungah lungdam thu hong ko ung. Topa tuni na biakbuk siangtho sungah kong pai ciang Topa ko i pumpi bek hi lo in ah Topa ka sepna ka vawtna pan ah Topa ka ngahkhiat uh ahi Topa sawm a khatte hi zong, cipiaknate hi zong, aw Topa tuamtuamte Topa kong paipih ciangin Topa hih sawm a khatte hi zong, sumpite hi zong Topa nangmah siangtho namti hong sansak in ah Topa hih sumte Topa a kizakna a kiziakna Topa nangmah minthanna hisak semsem in ah Topa a piakhia mimal khat sim Topa nangmah thupha a ciangtan ngawl om, a ciangtan om lo in ah Topa thupha tawh na dim kik ngiat in ah Topa a sep a vawtna ah cidam daupai in ah Topa maipha ngai manager company te maipha ngai in mimal khat sim cidamna lungdamna le suahtaknate thuphate na thuksak kik ngiat in ah Topa hih sumpite suannak muannak nei lo cin na ngal zo tho kik ka Topa Jesu khat bek min suang thu kong ngen hi a thiangtho kong biak Topa Pathian aw. Amen. Vekpi in ding ni maw? A huam la sa ni. Leivui panin hong lamto, nimphuau panin hong domto, a sangna lam ka tungto, lungmawl kei nuntakna hong lamto. A zawngkhal pen kei bang lel, a lungmawl pen kei bang lel, na min a ding nong lamto, gual lai-a sia nawn na min pha ka lo. Hong leng ing e, Sianmang Jesu, na zalna le na anglim ngai ing e, kua bang hong khawlsak aw. Hong leng ing e, Sianmang Jesu, na zalna le na anglim ngai ing e, kua bang hong khawlsak aw. Laikawi khat zong thei lote, laipai khat zong nei lote, lungmawl genthei mangbangte, luainau bang hong muamin hong panta a, an zong ne thei nai lote, puan zong silh thei nai lote, gal le sa bang melmate, sianin hong itna damtui hong luanta. Hong leng ing e, Sianmang Jesu, na zalna le na anglim ngai ing e, kua bang hong khawlsak aw. Hong leng ing e, Sianmang Jesu, na zalna le na anglim ngai ing e, kua bang hong khawlsak aw. Tun sung khat pan laizomte, itna melma lungmawlte, na zalna le na anglim ngai ing e, khuavak bang hong khawlsak aw. Hinna vangliatna tawh kidim kong biak a Pasian Topa, lungdam ing ei Topa, nangman thupha nong pia Topa. Tuni Nipi ni siangtho September sa 18 ni pawlpi ni ahi thei zah Topa Pasian aw, kikaikhawm in Topa nang kiangah biakpiakna lui theihna hi bangin ah hun nuam hun pha nong ngahsak manin tampi tak ka lungdam hi Topa. Minthanna vangliatna pahtawinate tang tawntung ta in. Topa Pasian, kote in biakpiakna kong piak uh ciangin ah Topa Pasian aw, Nipi ni ahi hang bekin ah Topa biakpiakna pia a pai hi loin Topa, nang tung mahmah le Topa, nang tawh mahmah a kizom ngiat le Topa, ka sung tawngah a om zaw Topa Pasian aw, nang tawh kizopna a nei thei pawlpi mite nong suahsak nang ding Topa hih lai-in pan thu kong ngen hi. Topa Pasian aw, a lamdang mahmah in ah Topa nangman thupha hong pia ta in. Topa Pasian, tu bek tham loin Topa aw, tu laitakin ah pawlpi sung pan ah Topa khualzin ahi siapate innkuan zong Topa Pasian aw, cidam in ah Topa khualzin theihnate nong ngahsak a, zing ciangin ah Topa inn lam zuanin hong kal ding ahih manin ah lam tawntung a linna launate om loin cidam in Topa aw, khual a zin mah bang cidam in nong kalsak a, inn lum lo lum nong tut nang ding Topa hih lai mun pan thu kong ngen lai hi. Topa Pasian, tu bek tham loin Topa aw, ka siapa uh mahmah Topa Pasian aw, a khan sung tawntung a hih pawlpi kepnopna kepzawhnate Topa nong piaksak nang ding uh Topa hih lai mun pan a thakin ah khatvei kong kiko lai hi. Topa Pasian, tu bek tham loin Topa aw, Chicago ah Topa bawlung sui a pai Topa tanote zong cidam in ah na na paisak a Topa, tuni in Topa Chicago pan inn lam zuanin hong kal in cidam in ah inn lum lo lum tun khin zo na hih man tampi tak ka lungdam hi. Minthanna vangliatna pahtawinate tang tawntung ta in. Topa Pasian aw, tu sa September sa sungah a suak Topa Pasian aw, Huai Sian Cing ahi zongin ah, Cing Sawn Mang ahi zongin ah, Thang Tung Khai ahi zongin ah, Pau Deih Tung Topa, Tu Tung ahi zongin ah Topa, tuni in ah Jesu na min suangin ah Topa thupha ka pia uh hi. Topa Pasian aw, a suah ni a suahsate hih bangin ah Topa, nang tungah kikoh theihna le Topa nuamtak a biakpiakna piak theihna a ngah mah bangun a khan sungah Topa cidam in kum sial in ah Topa amau suah ni suahsate phawk in ah sinnop lungnopna, khamuanna, pilna, cimna, min le zate Topa nong piaksak nang dei le nu le pate kepnopte nong suahsak nang dei Topa hih lai mun pan thu kong ngen hi. Bek tham loin Topa Pasian aw, Sawsaw mahmah zong Topa aw, tu in ah kum 22 Topa Pasian, ni nga ni in ah Topa hong cingsak na hih man tampi tak ka lungdam hi. A suah ni tuni ciang Topa, a nu mahmah in zong Topa Pasian aw, lungdam kohna, hudik theihna, kampau theihna, na min phat theihna, khut le khe vik theihna ngahna tungtawn panin ah Topa Pasian, hih bangin ah nang tungah Topa hong kikonate na za zo hi. Tu hih ciangin a tup a sawm a ngim a ngelna bangin ah Topa nangman na tangtungsak ta in. Bek tham loin Topa Pasian aw, Nu Lun i natnate mahmah zong Topa Pasian aw, mihingte in ci le sa tawh kop ka hi uh man ka cite uh Topa, dam nuam in a om hi ung. Bek no khat na leung Topa ngekcang in ah Topa ka na om thei uh hi. Nek ing dawn ing ten ingte zong Topa Pasian tampi tak om hi mah ta leh Topa Pasian, khat veivei ka dek ka dawn ungte ten lah in ah Topa ka na om thei uh a, ahi zongin Topa Pasian, amah i natna in ah Topa thuakzawhnate hong piaksak in lan, aw, thuak lah i natnate hong thuaksak o in lan Topa, sun zun sum si sum cihte in ah Topa Pasian aw, a lamdang in ah Topa nang tung pan in ah Topa damna ngah ang ahi o leh Topa Pasian, a bei ing pen hamsa hi mah ta leh thuakzawhna hatzawhnate hong piaksak in lan, tu tungtawn pan in ah na min hong phaphatnate nong suahsak nang ding Topa hih lai mun pan thu kong ngen lai hi. Halleluiah, kong biak ka Pasian Topa, tu bek tham loin ah, aw, pawlpi sungah Topa Pasian, tano sangkah thei nai lote nu le pa i kepnop in ah Topa na na omsak in lan, sangkah sei sempo in sangkah in pilnate na sitakin a sin in ah nu le pa ngin ah manpha in a pilnate a neih uh ciangin a sang man uh ciangin ah Topa, nu le pa i zat theihte hong hisak in lan Topa, nu le pa i Topa Pasian nek theih dawn theih ding in ah Topa a piang, aw, Topa Pasian a ngah hoih bangah a ngah tanu tapate sang naupangte nong suahsak nang ding Topa thu kong ngen lai hi. Bek tham loin Topa Pasian aw, pawlpi sungah Topa, nasem mi sempo in Topa cidam in mabante zomzo tawntung in sumnu sumpate lawhcing in ah a man nei zang siam in tu tungtawn pan khamuannate ngah in Topa, nang tawh kizopnate ngah in cidam in suakta in ah na min hong phat tawntungte nong suahsak nang ding Topa hih lai mun pan thu kong ngen hi. Topa Pasian, pawlpi sungah Topa, nusam ahi zongin ah, zisam ahi zongin ah, zi le tasam ahi zongin ah Topa, hih sapna laite Topa Pasian aw, nguak suaksak o in lan, thuneite in hoihtakin kem in Topa aw, a hun a tun ciangin ah Topa sapna tawh kizui in ah hih lai mun ah Topa hong puak in pawlpi mite tawh an ne khawm tui dawn khawm in biakpiakna a lui khawm nong suahsak nang ding zong Topa thu kong ngen lai hi. Topa Pasian, tu bek tham loin ZCC pawlpi mite in ah lungdam le kipak le suakta takin ah biakpiakna kong piak theih nangun hih biakinn hong kawm inntek pawlpi teng Topa a thakin khatvei kong kiko hi. Hong kopna hangin amaute tungah supzawkna hi loin thupha sanzawkna, pawlpi sung khantohna, innkuan mimal sung khantoh zawknate nong tunsak nang zong deihin Topa thu kong ngen lai hi. Halleluiah. Kong biak ka Pasian Topa, lungdam ung Topa Pasian. Leitungah Topa Pasian aw, ko pawlpi mihingte in ah Topa ka nuntak lai-un cidamin nuamsa in hinsau khansau nuam hi ung. Topa Pasian aw, tu bangin lungsim nei ka hih uh leh Topa nang tung mahmah zong lungsim a nei tawntung, nang tawh a kizom tawntungte hong hisak in ah, tu tungtawn panin ah tupna sawmna ngimna ngelna bangin Topa nang hong tangtungsak in thupha hong pia ta in. Ka lungsimte hoih lohnate Topa kikhel zo lo ka hih leh Topa nang hong puahpha in Topa nang nong khelpih uh leh Topa ko le ko a kikhel zo lo ka om uh leh Topa nang hong kikhelpih in ah Topa nang man hong puahpha in thupha nong piak nang deihin Topa thu kong ngen hi. Topa Pasian aw, pawlpi sungah Topa naupaite in ah cidam takin ah Topa Pasian nau na na paisak in lan, suah hun ciangin ah Topa haksatna om lo nuam takin suah theihna hong piaksak in lan, bek tham loin nupa Topa ta deih laite sempo in zong Topa amau i deihna bangin tanu tapate Topa nong piaksak nang deihin Topa thu kong ngen hi. Bek tham loin Topa Pasian aw, pawlpi sungah khamtheih nguihtheih tep le muam a zangte sempo in kidopzawhna, khepzawhna, tenzawhna hong piaksak in ah tu tungtawn pan ah sianthonate Topa nong ngahsak nang deihin Topa thu kong ngen hi. Nangmah in ah kei ka siangtho bangin ah note zong siangtho un cih kammal om mah bangin Topa aw, kote zong Topa khat le khat ka siangtho theih nangun Topa Pasian, ka nu ka pa hi zong, ka zi ka pasalte uh ahi zongin ah Topa, pawlpi mite in hi zong Topa aw, leitung ki le sa lam mahmah pan zong siangtho hi kicih theih nangun kipuahsiamna, kipuahphatnate Topa nong ngahsak nang deihin Topa thu kong ngen lai hi. Topa Pasian, tu bek tham loin Topa dan ciangin ah Topa Pasian aw, enpi tung pan ah ka zak ung kammalte sempo Topa, kote in zamen ngaimen hi loin nuntakpih in ah mal khat mal nih peuhmah lasiamin tu tawh Topa Pasian aw, zing a thai ah ka sep ka bawlna uh ah, ka sangkahna uh ah hih thute lungngai tu tawh nuam a sa pawlpite nong suahsak nang deihin Topa thu kong ngen lai hi. Lungdam ing Topa, kong kikona a uang le a val le om le mawhmaina hong pia nan kong kikonate sempo a siangtho namtui nong san nang deihin ka Honpa Nazareth mi Jesu khat bek min suang thu kong ngen hi, kong biak ka Pasian aw. Khangnote group song sa ni maw, kahto maw. Ka nuntakna ka lungngai a, khatvei le Eden huan bang nopna, khatvei le keugaw bang hing vul, nop le dak kigawm, Pasian maipha ka zon hangin, lungkham haksatna thuak kha zel ing. I bang lo hi ka hi zong aw, ka Topa aw, na mai hong sel ken aw. Nang ka hong om khawm tenna Pasian ka hi, hong cingkhia ngei kei ngei ka tak ngei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hia om ing. Ka mu lo hang a khut tawh hong leng gige, ka bak ciang a ang sung hong pom ing a, a thak hong phawksak zel, ka zai thak hong dingkiksak zel. Na hang zen na thuak zaw bang, mawh lopi mawhsak na thuak zaw bang, tuate honkhia in na hamsangpa, a kua hi tua na hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Bang hang lamen deihsak ding ka hiam? Topa thei lo ka lampiang om kei, ka nunna ah thunei mahmah hi zaw. Nang tawh hong om khawm theihna Pasian ka hi, hong cingkhia ngei keng ei ka tang hi lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hia om hi. Ka mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka bat ciang a ang sung hong pom hi a, a thak hong phawksak zel, ka zai thak hong dimkiksak zel. Nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, hong cingkhia ngei keng ei ka tang hi lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hia om hi. Ka mu lo hang a khut tawh hong len gige, ka bat ciang a ang sung hong pom hi a, a thak hong phawksak zel, ka zai thak hong dimkiksak zel. Sumpi om a apsa te hi ka le, a om thuang sak te hi ka le, Topa na thupha pia sak ta hen. Tu in a, khangnote zong maw, mailam sang i sang a thiam zaw semsem le Topa na thupha pia sak ta hen. Tu in a i ngaklah mahmah, Pa En Mang le Kha Siangtho i muakna maw, khutbekna tawh muak tek ni ei. Masa in hih tengah kong din teh kei bel pastor lian hi lo maw. Evangelist zong hi lo, ahi hang Lai Siangtho Paul, hi lo Paul, hi lo, Kolote Lai Siangtho sungah nasepna khempeuh Topa nasem kingaihsun cih thu tua tawh dinte hong gen ding hi. Tua te hih tengah kei pastor lo biak mang hang hih tengah hong ding thei hiam cih tampi lamdang sak a ding na ve uh a. Ahi hang kei bel hih teng kong gen teh den ah, upate sia, amau insurance vai hong gen. Tua zong hong gen ding hi. Ahi hang sipuai hi lo. Pasian thu tawh a kizawi tawn ahihna leh insurance i cih in a thu a gen nuam lo hi lo. Tu sung teng mi tampi tan tua vai kizuah ngeingai teh cihte a kipan tadih pia ding. Gupkhiatna nambat khat, nihna leitung mi na ihna. Zi le ta tawh, i le lo tawh, inn teng nih teng thum tawh leiba pua, van gih pua. I hau pen leiba kihau hi phot. Khamtung mi, Kawlgam mi khang khat nate. Kawlgam mi sua bangteng kituak khin ta hiam cih thute. USA, Malaysia hi lo, Kawlgam hi lo, Thailand hi lo, India hi lo, USA. Tua i teh i ut bang i nungta thei diam? Lai Siangtho suan tete bang gamta in hun tawm ni teh na hihna khempeuh thu hong kikhen kik ding mangngilh khin hong ci a ve. US ten hih pom a ve. Na ut bang i la in, na bank sungah dollar 10,000 om kei zongin dollar teng nih teng thum hi. La in hong ci. Bang hang hong pia ngam? Cih thute, leitung thu zong hi ding a, kha thu zong hi ding a, nam thum tawh hong gen ding hi ing. Pasian thugen, pastor te thugen tawh tawm bel hong kilamdang in cin maw. Yang i siaten, i Pasian nasemten, Topa mizatten bel, hih leitung thu bel tampi hong gen ngam khol lo ding hi tengah. Yang Lai Siangtho sungah i et teh Jesu in itna hi ci ve. Mihingte tungah itna i lah thei a, nasep hoih i sep pen Pasian nasepna hi ci zong gen nuam masa ing. Tua ka gen nung thu teng pen lamdang sa kha ding na ve teh, cute na hong gen masa maw. Lamdang sa ding na ve teh ka cina hi na kha lo. Ken ciang zong kong lah ding pawlkhat om cin. Leitung mihing i hihna, Pasian i deihna bang hiam? Kha thu bek. Nambat khat bel kha thu, nambat tawntung a ding tua i usapi ding hi a. Ahi hang leitung mi i hih lam mangngilh lo ding. Lai Siangtho sungah vantung a ding zong kiging inla, tua tawh man nai lo. Leitung a ding zong kiging a ci. Hiang Pasian nasemten bel leitung a ding pen hong gen ngam khol lo ding, bang hang, muhkhial ding na ve uh. Amau zong pil. Hong gen leh no muhkhial ding. Pawlpi miten muhkhial ding, nautangten muhkhial ding. Tuate amau gen ngam lo teng kei gen dia Topan. I lai kibang lo. Topan nang bang talent munah hong koih hiam cih tua i theih tak ding thupi. Mikim pastor kisuah gai lo ding a ve. Topan zong tel gai kha mai lo kha thei. Topan a telte vet pulpit tungah hong kah ding hi a. Hiang kei tuni hite kong kah sam hang bil pastor hi lo. Hiang Topan kei Kawlte pau le taphet talan. Siuh dong ta ni a pana. Kei hong zatna thu tua hong gen ding. Nidangin agent tuamtuam insurance vai hong kigen kha ding, kei a pen sipuai hi lo. A piang khinsa le lettuite hong gen ding hi hang a. Kha thu zong i kidop mahmah kul. Leitung si le saite America zong tu sung teng a tuamtuam thu tuam la tuam kigen ding, a tuamtuam insurance tuamtuam khong gen ding, agent khong a tuamtuam ABC na thei keng agent sem cih khong zong kigen lai ding. Lauhuai cita lauhuai kituak lua maw. Tuate tawmno khat tua nu tua pa cih a min hong gen kei ning inah, hih thute i pilvan kei leh America pen Kawlten a na yen pa na de, pa na ta de, USA a na yen siong siong ta de. Tua thute gen nuam hiang cih thu hong gen nuam ei, lungdam ei. Tua hi inah a masan kei le kei hong kimeisen ning inah, hong kimeisen ma in, hiah pawlpi upate ahi zong hiah upate, pawlpi mi kim ci ni maw. Na Peter lungdam hi tengah, pango tawh kithei hiah tuang koi tengah om la tuang. Tangval tuang om hiah. Phamawh kei. In kei bel nung nipi sawn bel hi tengah hong zin khin ing, i lawm Falamte tawh kimu. Tu tung zong zan i lawm Khalkhate tawh kimu amau a dih ka i lawm Khalkhate hong sap hang hi zawn maw. Inah ei Sani nipi pen piang thei leh ei pawlpi ah tha hong la ding a ci hi ing in pango, a phone number ka thei pen a cia pango contact pa inah pango in zong phone sam kik in bangbang le CNPO, Sunday ni hun hong zang peh ve cin ka laih kei kisuang kei. Kam khat kam nih bel thapiakna bel hi thei ven cin, tetti khanna zong hi thei ven cin, hiang sermon taktak bel Pasian nasem lian kaih lo kaih teh, bang a le ana ci ni maw. Ana a hiang Pasian kammal pen Pasian nasem sese zong hi sam lo ahi maw. A ana bek hi. Topa kammal, Topa hoih hi ci bebe pulpit tawh na gen a, bangci ding a, na gen Topa hoihna na ci ngia pen vantungah tua kammal pen na kiciamteh ve. Gen ding bel lung a lau hi lo inah a ana kei sang kilawm zaw om tam maw ci tu inah na Peter lungdam in pango tung i zong hiah upate a kuama tek tungah inah nena ka gen dana, kisuang mahmah ka ve ta kong gen ding, kong din te. A hianga Pasian mai-ah Topa khoina kam khat kam nih gen ding le hei leitungah Pasian in, leitungah kiging vun itna in Jesu hi cih pen itna beh tawh man khin hiam? Lettui op kei le pihsong nai lo cih thute a gen ding ka ve. Hi lo hia? Tua thu tawmno khat hong gen ning hing. Tua tawh kizawi tawnin leitung si le sa i hihna kimangngilh bawl lo ding. I innkuan, i zi i ta, i ki-itna, thagui thatang beh tawh a kua, a kei leh awm le el beh thasuana, masuana, innkuan tampi tak sung pan, tampi tak Kawlgam mi sung, khamtung mi sungah kahna, khagawina, khasiatna tampi tuak hin. I le lo kiting tawm nawn lo. Tuate ei Topan cidamna hong piak lai thu um mite, hih ZCC pawlpi mite, koi bangin Topa thupha i zang kha hiam? Koi bang Topa thupha i ngah, i san, Pasian thupha dollar-te, i khasumte tung pan maw, i tate tax return kum sum i cih kum sima i ngah thuphate koi danin i zang kha hiam? Zat nading munah na zang kha hiam? A kei leh zat na lo ding mun, a thupi lo munah usapi kha na hiam? Topa thupha a luai tongsa na hiam cihte a ve kei gen nop thu. USA Social Security le insurance system tawh i nungah hong kitheng cho a, tuate thei lo a i ut dan a USA ka tung hi ci-a auchi luat a America tung leng hau pah ding a kisa mi pawlkhat Malaysia pan hong tunteh, USA hong tunteh seidah kimang. A hiang a standard a hoih lam thei, a thei nai lo hi cin. Topa thupha pen i san khilkhak a le i zat khilkhak le America manthanna le ei le suicide dong ciang tung thei. Khamtung mi suicide nungin zong ei mite Indiana amah le amah kikap. A ta tali, kum, sorry, tali lo, kum 4 nusia. A zi ta kum 4 it mahmah ding hi ven. Bang a hi zah piang. Ngaihsutna tam lo ta. A khuan zi zang thei lo. A cian kipia le lah, kei beh na, kei nasep hi e kuamah. Hong vak hi kei a kici kitam ta tun USA gamah. Man mah ve, na kisem kim thei ahi lo hiam te. Ia thu i tuah teh tua i thak uh i thatang ki-ak uh thei lo. Thu thupi ei ve. Thu le la tuah le zenzen leng i thak uh i thatang i sia zong i nasepna bek ki-ak uh thei lo. Thu theite ki-ak uh kik ta. Gen mawh lo in thusia lasia khat tuah leu cin ei i nasep lian tawh hong kicing lo. Bang kisam ding. Gen mawh lo in court khawng tun zenzen leng nang hong phisiansak ding. Upadi lamte nang na ak uh kikul. Tua dan banga America dot kitawmte dong ding thei tel a kan lawmte kan ding cihte a kidop huai bangte om hiam cih thute. Phet so. Kawlte pau le a sung tuk. Tuate hong gen kuaman hong gen khol lo ding a ve. Maw, tua pen kei i ka mission, ka ministry cih thu hi tengah hong gen sawm ing. Ok, lungdam, tua hi in cin kei pen ka min NP cin hi tengah presentation hi a TV screen bel na se peuhmah in, a cuten a thei hi leng bel, hua tengah pen phamawh kei, hi tengah bel pau kizan a. Ka min pen NP maw, ka minpi pen Hang En Mang hi in cin. Tonzang khuagei phaitu pan hi ing in. Hi tengah i Tonzang mi om kha hia? Ok. In Tonzang bel ka khua lian, kei hang bel ka tualsuahna cin maw, Tonzang sang ka. In tua khit teh Kawlpi, Kawlpi ka kik Yangon ci dan hi in cin. In Tonzang phaitu bel khua khat nipa bang hi lel in, motorcycle tawh lawmte bang niangtui a dawn a va pai phei ciang. Tun ka cih teh Tonzang mi ka cih sese na pen ka khuapih dan a ka tuanna hi, kinai lua cia ka cihna maw, ki personal a i kisian hi lo. A kuamah tek Jesu sungah sanggam khat hi hang ei maw, ute naute. Ina i kithei lo hang Jesu sungah sanggam khat hi hang, thu um mite Jesu sungah sanggam khat hi hang cih kuamah taseng om lo. Hi in cin, ok. Lungdam ina ka min pen NP, hi in cin kei DC Maryland lam pana hong pai hi ing in, USA ka tun khit bel kum 20 val ta ina, Topa thupha tawh America, kei ni nauh ciang tawmno khan gel leng, bawa hamsa ci leng khangno moi mahmah lai USA ka tun in bawa bel a pana pana kipan ina sang ka nasep full time sem mawtaw bang nih bang lawn mang. In kisiam lo ciang a leivan a nen pen a brake nen ning pen a leivan nen kha ci khawng e tun cil lai. Tua lai bel kuamah kiom khol nai lo ina. Bawa pen kina yong ka lua, tuate zong tawmno khat hun a kicin ding a tha hong pe nuam ing. Bawa pen haksatna kituak ding USA tun teh, USA tun teh, ka lai bawa a kipan tat ahi lam bel kithei tek maw. In a yang tua a khan zo lo a Pasian thei lote bel kisusia mang beh mah le mah. Tua lauhuai peuh America. In Topa lo in na hi thei lo hi. Pasian lo in ei pilna, ei buai, ei i thahatnate a tawntung lemkhil lo ding cih thute. Topa tungah i kingap teh, i lungsimte hong cidam, i pumpi tahsate hong cidam, i nasepna, i silbawlnate ah Topa in maipha hong ngahsak cih a tawp ding gen ing in. Kei a pen, Topa thupha tawh America ka tun nia pan full time tuni dong pah, tuni dong mana a sem hi ing in. Topa hoihna bek hi, ko innkuan pen gen dih leng family, Christian family pan a khangto hi ing a, ka ute sungah, ka ute nih bel Pasian nasem hi in cin, tan 8 pan bel Pasian thu bel a gen khin hi un, ko i ka upite cin hi, Tonzang ah zong a neu lai pen sang kah ina, Pasian thupha tawh, tan 10 ciang dong uh amau, pingya do thu chon su ci, ci dia Kawl pau in. Ina amau zong tua sungah Pasian na lamsang ina, ka u Kawl pen USA 2000 in, Lai Siangtho sang manin Kawlgam kileh ki India pan. USA a nihna pen zong tua dan mah in cin. In amau bel hong nusia khin ta, Pasian la khin cin hi. In kei le lian bel Lai Siangtho lam na pai lo kha. A yang a Topa a dingin sep thei khat penpen sem ning ei ka cih thu ka nget teh. Hih thu insurance i cih, investment i cihte pen sibuai a sem hi lo ina. Kawlgam mite khangkhatnate, khamtung mite khangkhatnate maw, khang a Pasian in bang deihna tawh US hong tut hiam cih tuate zong a gen nuam hi. In tua ngimna tawh, hih tengah hong ding kawm ci ni. In tua kawmkalin, USA bel, tung na sem, Topa thupha hangin ABC pan kipan kik. Tom gen mah foundation a khai kei le bel inn bel kicim thei cih dan a maw. Ka tun cil a bel, sanggam pawlkhat, melthei pawlkhat, sangkahpih pawlkhat bang amau kisen mian sa pian ina ESL khawng sin nuam nawl no. Ina a sen mian hong paite, a sang hong tunte, laibu sa mian na giatgiat bel at ding om nawl lo ve, Manglai kicing nawl. Tuate a simmawh hi lo. I sepna khempeuh foundation a kip kul. Na upna zong foundation a kip kei leh nang puk kik veve ding. Tua hanga, tuate hong tawm lo khat diang kian ding dente. Ka cihnopna, kan USA tun pen haksatna tampi ka na tuak a, lungkhamna tampi tuak ing. Maw, a yang Jesu tawh i kalsuante bek a kigualzo hi cih thu. Topa thupha tawh, Associate of Business Administration, Bachelor of Business Administration, Master of Business Administration ci-in ah MBA ciang Topan puai thum hong pia in ah, tua zong kei pil kei siamna om kei, kei nau ciang tawm kong genna hi. Pasian thupha hang hi tua zong. Tua khit teh kumpi sungah FDA, Food and Drug Administration ah kum 20 pa bang ka na sem a, Washington DC ah agency tu laitak gen leng zatui zatangte a control na ci ni maw, COVID vaccine cih khawng, tua FDA approve om lo a kizuak thei lo cih a tuamtuam ci ni, a gen leng sau mahmah in cin. A kisap le denteh pa a ngote in ah tuate zong gen lai ding maw, kei a pen tua introduction te hong pai ding hi. In ah ka nasepna background tawm lo ka kong genna, tua khit teh tua sem kawm pumpi mah a, Topa hih bel keimah bek a ding, ka innkuan a ding, ka zi ka ta a ding, kei le kei a ding bek kicing lo ding hi. Kumpi sungah zong sem thei ing, company ang project manager, director zong sem thei ing, manager zong sem thei ing, tampi tawh ki-offer hi. A yang tua bel kei innkuan a ding bek kicing kha ding hi. A yang mi kim a ding ken tangpi a ding sem thei lo ding hi cih thu ngen ka ve. Thuk Topa gam a ding mun khat penpen a siu dong ta ni a cih pen tua ka thungetna hi in ah, tua cianga khang nihnate mi vom mi kang tawh liangko kikimsa ding ka lungsim ah. Kei a pil pen a siam pen hi lo, ka vision nih hong gen pah ning hi. Cih ka vision ah khang nihnate Kawlgam mi khamtung mite mi vom mi kang tawh liangko kikimsak ding. Khang khatnate tuni a pan kum 30 sung a muai kici thei nai lo. I haupi pen leiba hi ven. I inn i lo teng nih, teng thum, teng li, teng nga man. I tate la neu lo lai. Innkuan sungah tu laitak khamtung mi Kawlgam mite khasiatna tam lua. Non a vekin thei lo ding. Kum 10 val khin hih ka nasep tawh kisai. Tua sungah mi tampi tah Topan kei company pan hong zan na tungtawn a khitui naptui luangte khitui nul dinga hong zang hi. Tua pen leitung sa tahsa lam ci leng kikhel lo ding. Hih pen sipuai tawh a gen hi lo. Ka gen nop thu in, inn kiteng lo kiteng ding tampi tah, teng nih, teng thum, teng li, teng nga tawh a inn tualzang nung ciangah Topan hong hehnemna hong bangci deh hong sawl ci mai ni maw. Ka gen nop thu in insurance vai, hih pen sipuai hi lo. Denteh hih tengah a bek ang lah lo ding, pangote na a bek ang lah ding. Ka nasepna khempeuh inn tualzang a va del tangtang a, a dam lai teng cih thu. Insurance i gente bel sipuai sa kha ding ne maw. Midang ten hong zuak ding, tuate zong company bang hiam ci denteh hong gen ding ken. Lauhuai lua. Tua hi na, kei nau zong kong genna hi. In, tu laitak ka sepna pen financial tawh kisai North America company a lian pen hi in cin, zong, bangci ding a le, Kawlgam mi, Mang mi, mi vom mi kang ahi zong, tua teng mah tampi tah, bangci ding a le, insurance ahi zong, investment ahi zong, retirement plan cihte a kipan ahi zong, home, auto insurance cihte a vek a om in cin, tua ka gen nop pen tuate hi lo. Hih thu ka kong gente, Pasian thu hong gen kik ning maw? Jesu in itna hi. Tua Lai Siangtho na thei ve a mun. Leitunga na sepna khempeuh vantunga na thaman. Tua hi na Topan nang bang talent hong pia hiam cih thu kei ka mu tu hi in cin. Tua tawh kisai Lai Siangtho kam khat hong gen en pah ning ei. John masa a lian 4 a neu 8 na nen uh. Johan masa a lian 4 a neu 8. Tua kong gente tawh a kizom. ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ဖြစ်တော်မူ၏။ A tomin gen leng. Jesu in itna hi. Tua itna sungah tampi tah gen leng. Tua teng, na khawh lo. Hih teng gen leng sawt lo ding. Tua teh ka muh tua ci ni maw, tua na nen uh la. Jesu in itna hi. Lai, Johan masa a lian 4 a neu 8. Nihna ah bang om lai hiam cih leh, bang om hiam cih leh, Kolote Lai Siangtho maw, Kolote Lai Siangtho sungah, Kolote a lian 3 a neu 23 a hiam. Nasepna khempeuh Topa nasemin kingaihsun. Nasepna khempeuh sipuai hi lo. Nang hauh nading bek hi lo, nang i ku cu ding bek hi lo. Mi a dingah thupha nasep pen, leitungah nasep pen, Pasian nasem. Pasian nasem ciah Topa nasep pen, Topa nasep a kua, a gei-ah a om sese hi lo. Mihing tungah i sep pen Topa nasem. Tua pen nang lungsim pen tawh kisai ding. I lungsim pen tawh kisai. Nasepna khempeuh Topa nasem kingaihsun in. Jesu in itna hi cih thu tua hong hi ding a, tua ciangin leitung ahi zong, na innkuan sung hi zong, na piawng le sanawba le na innkuan sungah tavuan ci inla, it masa in ci. Tua itna nungah bangte sep ding om hiam cih thu hih teng hong hi ding hi. Ok, tua hi cin i hun sau sa lo ding, gel leng bel a saupi kigen thei lo ding, a huamin pangote na kikum ding hi nga, hi tenga bel Pasian hoihna kam khat kam nih gen ding, a yang a tua i way interaction ci tawmno khat gen ding maw. Tua teng hi cin, tu laitakin ei hi, dena ka gen hi ka company uh ah, hi tenga bel lah kei nin, i hun sau ding te. Financial Socket Sai company lian pen a regional vice president sem kum 10 val ta ina. Tua ko i sep pen, ahih leh in insurance, home insurance, car insurance cihte, tua bel hi tenga gel lo ding, hi bel BN sung i tak i lawm lo, a ya a thu a kong gen na phot. Insurance i cin bang hiam, investment i cin bang hiam, bang hang ken tuate sem ka hiam, kei cu, ku cu ding bek maw hi lo. Khang nihnate pas, mi vom mi kang tawh liangko kikimsa, a khang, a khang, a khang a, khamtung mite, Kawlgam mite, nu le pa i thupha itna a gah pen a lo toto ding a, tua pen ka vision hi a. Khang khatnate i leh kum 30 sung leiba innsa chohte hi hang a, na inn lah teng khat teng nih man a, kha khat in nai khat in dollar bangzah khat ngah niteh, buai thumna la zong hoih lua hi a yang, nang cidam sung bek hong hi ding a, zingmi thaimi bang lo khat tua zenzen lecin, a dam lai teng koi bang no suak thei ding cih thute, tua pen kei i vision le mission hi cih thu. Nambat khat, a zi pawkal ah cih thu hong gen ding ei. Jesu in itna hi uh tua kong gen kikkik kei le non leitung thu a pai lo kha hong gen kha ding de. Jesu in itna hi. Hi lo ia. Hong gen ding. Lai Siangtho ia. Jesu in leitung ka it ding ci. Leitung it lua hi ve aw, it in hong cih lian tawh hong khawl peuhmah le bel. Nang le ken tuni hi tengah i tut thit nading a thuam thei nai lo. Jesu in leitung ka it ding hong ci a ve. Hong it luat manin singlamteh tungah hong pisa de ve. Tua pen itna hi a gah a kici ve. Lettui a kici ve tua. I lettui om lo a itna pen hui a ve maw. Pasalte zite nau na kep hang uh a pasalte nasep kuan thei ve uh cin. Nasep nih bang sem, hoih lua, it lua, phone sung khawng a FaceTime khawng uh hong ngai lua, cih khawng a kiho ding, hoih lua. Hi lo ia i tate kiho hoih lua, nasep khat hawm thawh nih sem. Innkuan a dingah a yong kan mah hi ve uh cin. Tua ciang pen na cidam sung bek hong hi dingah, tua pen a hoih lo, na hoih lua. Jesu in itna hi tua ciang bel hi phot. Lettui pa nai lo. Ka gen nop thu in, a nungah nang na cidam sungin ne zo dawn zo mah niteh. A hiang na thagui na thatang om nawn kei zenzen leh, tua na itna tawh hui tawh bil kiphisian thei kei a ci ka ve. Na thei uh hia? Kawlgam mite pukna tua ve tu laitak. Pasian thu i kiuhsa mahmah hang innkuan it dan siam nai lo. I innkuan sungah innkuan makai dan kisiam nai lo. Tua zong kikhial kei. USA gam tungcilte i teh a sin tawmte hiang. Hih thu pen dina ka gen dan mah bang siaten tampi hong gen ngam khol lo ding. Hong gen le no telkhial kha mai thei na ci. Tua hanga kei hi teng hong gen hi. Tua hanga i thuphate koi bang i zang ding hiam cih thu. Tua pen insurance i ci in innkuan kikhavana, kiprotectna, itna kilahna hi a, sipuai hi lo hi. Nihna ah, na cidam semsem hi lo, na kum tam semsem, na ci hong dam lo semsem ding, na kum tam semsem, na tha hong hat lo semsem ding, ciammai chuhteh semsem ding. Tua ei teh nam thum hong gen ning ei, a tomin. Nambat khat, Jesu na nei khin hiam? Zing mi thai mi bang tua ding kigen thei lo, leitung khawn zong sia semsem. Tuni mahmah, zan mahmah in, Taiwan ah zin leng in ah tun tsunami tadih pia lai. Inn tampi ta semang, tada tampi ta semang. Tuate bel a kigengen ci kha mai ni, Lai Siangtho a biangbiang hi ta hi. Leitung khawn na sia ci ta sia. Maw, tuhun teh khangmoi kum tam kisai lo. A si, leitung pan a si, leitung pan a pusuak mi en leng khangmoi tampi ta pai. Zan mahmah zong i sanggamnu Tulsa Zolia khat kivui, no zong thei thuteh, kum tam nai het kei. Nang le kei leitung mi muhna hileh a si dingte teel masan ci peuhmah le cin teel nai lo ding hi ve cin. A kum tam lam teng e kei le kum 80, kum 90 lam no na na ciah masa uh ci kha ding hi ve. Pasian muhna tua dan hi lo. Tua hanga nambat khat nei lung, i pu i pa, i nu i pa Christian ahih hang nang taman Christian na hi kha hiam? Tua pen hi thei lo i maw, ute naute. I biakinn pai pen taman biakinn pai i hih khak len zenzen leh tua pen sum lo mahmah ding. Tua hi-in ah Jesu nei maw thei? Tua thupi. Thei maw nei? Na thei a leh nang gupkhiatna ngah nai lo. A thei ciang beh hi ding hi ci-in ah, a sungah, na sungah Jesu Gumpa le Tanpa ci-a nang telcianna, sancianna na nei kei a leh a thei ciang beh a biakinn kikhop hahkat mahmah, piakkhiatna hat mahmah, tua pen hoih lua hi a, hang tuate pen i up khit, i san khitte hong pai ding thu hi a. Leitung mi muhna bel credit kingah mah inteh, Pasian mai-ah nang interview na awng kha diam cih tua nambat khat na usapih ding. Jesu thei maw nei? Leitung pen laibu dal tul hileh, leitung kum 50 pan kum 100 zong kihing zo lo lai. Mi 100 kum 100 hing zo lo. Dal tul hileh leitung nuntakna pen dal khat hi pana. Dal 900 le dal 90 cia lai hi maw ai teh. Dal khat bek thupi ding maw, dal 900 le dal 90 cia lai pen thupi ding maw cih. Tua pen homework, tua pen no le no na kisit ta un la. Tawntung a ding, nambat khat, na kha nangmah na ki-usa pian na kithei nai kei leh cih thu khat hong hi ding. Tua ciang, itna thupi hi. Na zi na ta innkuan sung pasal piangthak, zi le ta awh tua vangam tung ding cih om thei lo. Na innkuan ah Jesu na zon kul. Na le mu om thei lo. Tua pen itna tawh kisai. Tua hin gupkhiatna nambat khat hong hi ding. Tua khit teh a nihna ah man nai lo. Pasian thugenten tawntung a ding bek gen. Tawntung a ding gen mah ni. Jesu sang mah ni. Leitung mi na hih lam tun leitung a nungta phot hi lai hi ve cin a tua ka gen nop thu. Vantung thu gen ni, tawntung thu gen ni, Jesu thu gen mah ni, nambat khat kei thu um mi hing. Nambat khat tua a thupi pen, nambat nihna leitung a ding zong kiging in ci hi Lai Siangtho sungah. Tua i teh pasalte zite aw. Thu um lua kisa thu ngenin i sep ding pawlkhat i sep kei leh Topan hong tawsat lai ding. Pasian a sep lah khat zong om kei. A yang nang i lungsim hong in sepnopna, tupna, lungsim sungah sandah neih takpi maw, neih takpi lo. Lai phi lo pia lai ka ong nuam i ca thu na nget a leh haksa lo ding, piang bel lo. Topa hehsa ding na ve. Hi lo ia, i thu up dan zong i siam kei leh Pasian i ah mengla tung thei hi, ute naute. Tuate mi pawlkhat Pasian pen sengkhaw lua kisa challenge, ci, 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 challenge in sengkhaw, cihta khit sengkhaw. A man sem lo. Pasian a phi pi e, a phi. Ah mengla ne, kong ci mengla ci nam ni om ve. Pasian in hong pia thei lua. Tua bel Pasian tawh kisai ci ni na. Lei a vala thu i nget a, en i sep kei leh Pasian zong heh thei. A kei leh Satan in zong a kawm lam pansa hong khoi thei. Pasian nong kituak thei. Nang lam panin tau na ci masa hiam na thunget dan. I siam kei leh Pasian pen itna Pasian ahi sam hang. Ei lam pan i ginat kei a, thasia thu i nget a i sep sawm kei leh bel hi thei lo. Yang upna tawh i nget pen Topan deih hi. Nang lam panin aw, na sep ding pawlkhat Topan tau nong pia i cih mangngilh lo ding. Topa ka tha om kei, tha hong guan in, tha hong pia ding ve. Ni 40 sung tha hong guan in ci cin, an ne lo om le cin si ding ve cin. An ne o, an ne o, tha hong pia ning a, tua thupha hong pia ning a, a hong phihsa ning a ci ve. I zatuite thu ngen inla, tua zatui pen Topa ka zatui ka zatang thupha hong pia uh, tua tung pan Topan damna hong pia ding. Directly ang zatui na kei zaw Topan damna hong pia thei. A yan na zatang ne, na an ne, na te Topan tua tung pan thupha hong pia ve. Topa um lua kisa, an ne nuam het lo a, zatui ne nuam het lo a, ni 40 sung om hi ti lecin, Topan bangbang hi lecin hong la thei. Nang na sep ding sem lo pi, ka sep ding pawlkhat nang kong taun kong pia kik a ci tawh kibang ve maw. Tua hanga Pasian nasep, Topan na khempeuh sem thei. Hih biakinn te ei lam hi lo pi. Hih mai kei sep, nang sep hi lo pi. A sem ding mi na na koih ve. Hih iPhone kei ka khut tawh ka sep te ken ka len pan ning e. Kei sep hi, kei Pasian muan lo vai ci mawngmawng leng kei khantawn a kua tawh kiho thei ding a thu dan a. Topan a sem ding company te na na koih kik, tua pen Pasian nasepna. A sang thei ten Topa thupha hong pia hen. I san thei kei leh leitung a gen thei ding. Vantung zong ngah lo lailai in om lai leng bel haksa mahmah ni. Tua hanga vantung a ding kha thu tawh kisai kidop mahmah kul. Tuhun teh Pasian thugen mi pawlkhat zan YouTube pan Pasian min nasem minthang mahmah khat i thugen ngai ing. Online pan a. Amah zong nidang a piangthak lo nai. Siate ka gen nai lo i maw. Kha thu maw, lauhuai cita lauhuai. A yang Pasian thu pen nakpi tak kileh lai in a, um semsem, tel semsem, Pasian thu pen a man lo lama bata kipian semsem, tuhun teh lauhuai cita lauhuai. Um ziau ding, muang ziau ding, na thei a leh a hoih in zang thei ding tua thupi. A vala bata i pian leh Lai Siangtho pen lan ma tua nai de. Tua tun ciang kha nasepna sang bang a le dawimangpa na sem zaw. Tua bel ken hi teng hong gen nawn keng, tua bel tua Pasian nasemte tavuan cin. Mate, nambat tua ka gen nop thu pen kha thu tawh na nuntakna zingmi thaimi bang lo khat piang lecin laibu dal khat bek usapi ding na hiam? Dal 900 le dal 90 cia lai pen kua zaw sau zaw ding tua thupi tua gen phot ni. Tuate tua pen kong gen ding pen leitung si le sa ni tua gen kik ni. Ahi hang leitung si le sa ahi hang Pasian nasemna tua gen nuam hi nge. Jesu in itna hi ci, leitung ka it hi hong cin, singlamteh tawh hong pisat kei leh keten cin, salvation, gupkhiatna bukim kingah thei nai lo. Itna pen singlamteh tungah a kah hong pai thei pan. Nang le na pasal zi le tate aw, na thuphate tawh na zi na ta na itna pen hoih mah hi. Lettui tawh na ka koi kei leh na inn na lo galpi suak thei ding hi. Tulaitak khamtung mi Kawlgam mite tua sa thute nitakte pangote na tua teng lak ding. Piang khin maw, piang khin lo. Hih thute pen i kigen kei leh khamtung mite taga tam lo ta, tom gen ni maw. Pasalte na cidam mahmah hang na ziten dam lo na khat hong tua zenzen leh na tate kem ding a tawntung midang lem lo ding ahi maw. Mi na kepsa leh zong nang seihcha lo lai ding a tawntungin. Na tate kumcing nai lo mite, mi khut sungah na sanggamnu na sanggampa kiangah ei khamtung mi a ciancian na leng maw tawh kikem. Na inn nang khut sungah na taten sihna manna liamna khat tua zenzen leh taya hong kisuai thei. Ka sanggamnu ta hi, ka upa ta hi kici thei lo. Nang khut sungah omna leh tavuan lian lua. Tua hangah day care a kici naupang kepnate kha khat a 600, 800, 700 a man tamte tula kipia ve. Tuate pen a naupang kemsa nuamte pia. Tuate tua day care a kici naupang kem tuate sangte ci ziau leng tuate a million a insurance a lei kik ve. Taya hong kisuai kha leh. Tua ahih teh na tate gayuhsai in, na pasal gayuhsai in, na zi gayuhsai in, na innkuan gayuhsai in. Gen in gen khin, Pasian khit teh na innkuan kan na leitung a thupi om kei. Hi lo hia? Tua hang hih insurance i gen nop thu pen a insurance thupi hi lo. Na innkuan thupi ahih teh, na inn leiva tam lua ahih teh, na tate neu lo lai ahih teh, bang lo khat piang leh i pawlpi leisung ciang bek hong phum ding hi a. Pawlpi pen sumpi pia lo phamawh, bang a seh sawm suah seh khat pia lo phamawh, i upna hi ven. ZIUSA in i sih leh 10,000, 10,000 le 5,000 hong pia ding, tua zong pa ni. Mate, tuate kivuina ding hi lo, piang hen cihna hi lo. Na mawtaw insurance ka accident na tuah man, na lei hi lo pi. Na inn insurance meikang hen tabawa be an de huihpi nong sese hen cah na lei hi lo pi. Insurance ka genna pen. Tua pen leitung si le sa tawh hong gen kik ning. Lai Siangtho sungah na ut bang gamta in. Ahi hang ci se. Hun tawp ni teh thu kikhen ning mangngilh ken maw ci. Mi pawlkhat in na ut bang gamta in a cih ciang bek sim kha in ah, ahi hang pen sim nawn lo. Tua pen i sim nawn lo pen i mai-ah ambush cin, Mangte pau hi leh hong na buk kik in tuan hong bang a le i innkuan hong piu le sa kik. Lai Siangtho ah ka genna hi in ah, tuni na leiba bangzah om hiam? Na khasum innkuan sung nasem kua? Nai khat bangzah ngah? Tua teng ngaihsun inla, na bank sungah dollar bangzah om? Ta bangzah na nei hiam? Na tate kum bangzah pha ta? Hia naute neu lo lai. Na bank sungah sum bangzah om? Tua adjust bawl dingin balance a cian lai teng pen na leiba tawh a kikim kei leh insurance mah a phi hong hi ding. Hih pen Pasian thu tawh a kizawi tawh na hi maw? Leitung tai hong ci kei vo maw? Pasian thu ahi maw hih? Mi khem ding cihte pa lo hi tengah. Na innkuan na it hiam? Na it kei a na innkuan tawh tavuan na ci kei leh, na pasal le na zi na ta tawh tavuan na ci kei leh, na zi le na ta tawh tavuan na ci kei leh, tate aw nu le pa tawh tavuan na ci kei leh, a pulangah zong itna thu gen mawhmawh lo. Lai Siangtho ah ka gen hi. Thukhen ni teh ahi hang cih pen hong pai ding bek tun. Plane tungah na sepna, na bawlna, na tavuan cihna, ci lo na teng interview tua tengah hong kibawl kik veve ding hi. Tua hanga leitungah mission nasep a lian pen koi teng pan hiam cih na thei nop ua leh, denin ken sagap hong gen khin. Leitung a piang le a hoih ding na deih a leh, na innkuan sung cidam, na pawlpi cidam ding, i minam sung cidam ding na deih a leh, innkuan kilem photphot ni, innkuan ki-itna pan hong kipan hi a ci. Hi lo hia? I pawlpi cidam nading na innkuan ciat uh na zi na ta tawh na nuih maisa hong pai peuhmah leu cin bel a lem mahmah hi ve. I nu i pa i kitawng khit teh biakinn i pai bel a lem het lo ahi ve maw? Tua hanga i minam cidam nading, i pawlpi cidam nading, i innkuan cidam nading, a koi teng a phuaisi khat peuhpeuh ahi zonga na zi na ta na pasal nangmah tung pana a kipan hi ci tua mangngilh kei uh. Tua hi na, mi pawlkhat in a pulak gengen amah kizo lo pia. Tua bel lauhuai lua. Tuate ken tampi ta thei ka ciang. tua hi-in ah innkuan koi bang na it kha hiam? Den a ka gen, na innkuan, na inn na leiba bangzah om hiam? Tu sung teng mawtaw kitai tam peuhmah ei. Ken hih teng hong lah lo ding. Kawlgam mibup bang teng piang hiam ci thu a thei penpa kei ka ve. Bang a ken thei, kum 10 val ta, Tayanta pawng sawng, nipi sim a khualzin pa hing, Monday to Thursday bel ka zum pan, ka inn pan, Kawlgam mite, ka customer, ka clients te, a ti sai huh ing. Weekend sim, Kawlgam mite bang piang ci, ni khat, nipi khat a tawm pen mi li pan nga kivui ei maw. Kawlgam mibup ka cihna hi ei mi bek hi kei ei. A yang no ei community ei hih kim teng le na taiwai teng khat le nih a tuak kha om le tua ciang bek za kha ding. Gentehna hih khal khat sung i lawm sanggamte khal khat sung no hih na khua sung uah a si a mang om zong a no i lawm khal khat sungah a si om le pawlkhat thei nawn lo ding mi tam ta. Nidang lai ko tuncil lai pen kuakua kisai lo kigalgai maw, mi kitawm lai. Tu hunte mi kitam. Ka gen nop thu in no hih a phi sungah thupiang zong a vekin za lo kha mai thei. Ei sung thu le a taiwai kinai ciang khat ciang bek za ding. Tua lo bel za nawn lo mi kitam ta. A yang ken a vek a thei. A vek cihte 100% bel hi kei. Tampi tak za ing, bang hang za. Mun khempeuh hih thute na a gel lua. Tuate a si a mang a tua, tua nu tua pa tua ci hi cih thu za kai ciangah ka la sai hi ca lutang bang ka hup ni tawm lo. Topan tua munah nang le kei hong pasa nai lo, Topa minthang hen. Ea na mailam ni khat zong nang khut sungah om kei. Tel ni maw? Tua hangah tawntung a dingin Jesu na nei khin hiam? Na kiging khin hiam? Nihna ah na innkuan koi bang na kakuai khin hiam? Na thupha koi bang na zang khin hiam? Nang na cidam mahmah hang zingmi thaimi pukna khat pa sihna man na khat tua lecin na inn lo leiba bangzah cia lai? Na tate kum bangzah? Na zi in nau a kep hang nang na sepkuan thei hi teh. Nang na sepkuan hang na nau, na zi in nau kem thei. Na tavuan gel pen 50% tawh a hawm na ih lam mangngilh kei uh maw? Pasalten zite cia na simmawh khak uh leh na zi in damlohna nei leh am ding hi ve cin. I tavuan kibang hi, itna kibangsan hi, kibalance san hi, pasal beh ci tuan kei ni, zi zong ci tuan kei ni. Tua leh zong i kitotna zong tawm zaw pah. Hi lo hi. Tua thute kuaman hong gen khol lo ding. Hih thute pen ken a tuih zong gen leng tam lua cianga khamtung mite khasiat huai lua. Khasiat huai nungin mawtaw kitaite bang nasia lua. In i lawm khal kha sung Falam sung tampi ta piang. Ei sungah zong nunglam tampi ta piang inah tuate tengah tam gen nawn kei ni. Mawtaw na tuat lam mangngilh ken. Gen ni maw? USA gamah misi tam pen mawtaw car accident. Nihna bang, nidangin bel thaukapna tawh migilote khutsiat tawh a si a nihna, tua a thumna tungto inah, tun bang a nihna tungto kik. Lungkhamna tam lua, seitaya, seihphih, simuh, depression, stress tam lua, inn bil lo bil tam hang, nasep khat sum zat dan siam lo, naupangte 10,000 pen 10,000 inn lam khak gai, ahih kei leh a ut teng leimang, zing bang lo khat piang le bang ci ding ci kikin khol om lo. Ahi ciang khat bel lei sam ve ni e, khak ding teng khak mah ni e, ahi hang 10,000 sung a zat dan i siam kei leh, 10,000 bank ah na koi gai leh, tua bang lo khat tua lecin, tua 10,000 kum tampi hong hon zo ka kenteh. Na inn lah teng nih teng thum cia lai. Hi lo ia, naupangte ne neu lo lai. Sum zat dan i siam kei leh Kawlgam mite 10,000 i nei pen 10,000 a kum 5 sung 10,000 a nei nuamte i ve. Koici bang sum zang ding cihte hih tengah gen leng bian zongte kilawm lo. A tuai huai ciang bek gen. Hih ciang ka gen bel Pasian thu tawh kizawi tawh nate. Pasian mai zong ka thungetna sa hi. Leitung tai hi lo. Itna. Hi lo ia. Itna hi. Hihte pen pangote na kisap gen ni maw. Ia Nu Lunte kiangah tampi tak piang khin hi ute naute. I tengah i pawlpi sungah zong nungkum sanggam nung pai kha ia, Nia Kim. Oh, RC. Nia Kim zong ten khan sa hi pai. Nia Kim na thei uh ia? Sanggampa Nia Kim, sanggamnu Nia Kim, a pasal. Ken zong tua na thei mahmah. Ahi hang, itna pen hui tawh na mansa lo hi, a pasal in. Ka gen nop hang ka gen hi lo hi maw. Gen nop lo thu, a piang khinsa thu ahi teh a gen ka ve. A dang gen lo, hih khua sungah thupiang ka gen na hi. Nia Kim pen a pasal ka it hi cia, a thagui thatang pen a aku hi leh, haksatna tampi ta tuak ding. An ngawl lo ding. Lungsim cidam lohna tampi ta tuak ding. A su thek a nih a kawng Kawlte pau hi leh. Tua payment zong a khasum pan zong hi kenteh. Kon a can piau. Na tate tax return koi tengah na zang kha hiam? Naupangte a neu pen, a gol pen, na itna kibang hi. A neu pen, a neu pen ci mai a kum tawm pen i ci, ai ta itna na sia zaw lai inteh thu. A neu pen dollar 1 million a kei le teng nga khawng tawh mihau khan ken muaisa nuamin kei nong zuak thei diam hong ci leh kua na hi uh hiam a phal ding? A phal ding na om uh hia? Na tate uh om lo. Tua bang itna. Jesu in a hi leitungah mihing khat a suah ni a pan a sih dong tua nu tua pa tua zah man hi ci om thei nai lo. Bang hang, Jesu in amah tawh kibang a hong siam a ven. Tamphu om thei lo. Aia tua pen manpha lua, lungmuanna manpha lua itna pen a kiteh thei lo itna a ve. Aia tua itna nungah lettui op kei le hui a i cih ci tua a ve. Hui i cih ciangah it lua kisa kong it, kong it, kikap, khitui naptui luanga i kikap phial zaw i zi i pasal i ta. Nasep thum nasem zongin na cidam sung senpi mah ni teh. A yang zingmi bang piang ni kigen thei kei. Bang lo khat piang zenzen le nang i khasum tawh a tawntung hi thei sam lo dinga. Na tax kumpi sum pen na nasep hanga naupangte kipia hi a. Tua na dam lo na kham kei le tua tax om nawn lo ding hi a. Na khasum paycheck to paycheck om nawn lo ding hi a. Tua na itna nasep thum nasep pen tawl khat bek hong khan dinga. A kik teh na itna hui tawh inn bill a dam lai teng kisian thei lo. Tel ni maw? Tua hanga leitung a ding zong kiging in a ci Lai Siangtho. Den in gen khin ka ve maw? Vantung a ding gen khin. Tawntung a na kha ding gen khin. Leitung a ge i nuntak sung gen ka ve tun. Vantung gam hi na nang vantung mi hi zenzen lo tu lai. Tel ni maw? An nei lo tui dawn lo inn bill lo bill pe lo ba hong kikhuan piuh ding hi peuhmah, hong kikhuan lo ding hi peuhmah lo. USA den hong gen khin ngei. Social Security le insurance system na nung pan hong thengcho hi. Lai Siangtho na ut bang kamtan hun tawm ni te thu kikhen ding bang kil hong ci ve se ve. America te na dei bangin i lei in na dei bang credit card chit mangin. Inn teng nih teng thum lai na ban a 10,000 om kei zong na credit a hoi peuh a le hong ci o ve. Ai hang a ci. Mortgage te hai het lo. Na America nang i upna tawh American kumpi in tamphu hong phiat lo. Pasian mai tua kiam lo ding, credit kiam lo ding. Ai hang America kumpi in nang i Social Security tung pana nang i hihna, na manphatna, na manphat lo social pana hong control ahi lam mangngilh ken. America gam a social block i ci, mihing teng giat a tawm pen om den hi. Tuate sungah Pasian in mihau, mi citah, khasum hoi, mi lungsim hoi, mi 50% pa ci mawh ve. Pasian mai a hihna, Pasian mai a titsa bel kiam lo ding ahi maw, vantungah a thaman kiam lo ding ahi maw, leitungah a sepna teng. A hiang inn le lo kitengte hong gen ning, tomin gen ning. Inn le lo kitengte, a kiten tawh man ding sakha na uh hiam? Inn leiba nei ta, inn teng nih teng thum nei ta, insurance i cihte, a insurance gen nuam hi kha ngei. A insurance lei ding pen khawl ta ka payment tam lua ci. Inn le lo mawtaw teng kidemdem, a inn sunga nuntakna nei teng, a zi a ta a pasal, a nungah koina bempia vakvak. A inn a lo mawtaw, teng nih teng thum mawtaw insurance 200 300 pia lai. Lei luat ding, inn na nei kei le hi thei lo, mawtaw na nei kei le hi thei lo. A yang, a mi thupi hang inn na lei a ve, a mi thupi hang mawtaw na lei a ve. Tua teng khava na hi le, a nungta zi pasal ta itna tua tung pansa a kimu thei lo, leitung si le sa tawh na kiprotect kei a leh na innpi na galpi hong hi kik ding hi, ute naute. USA gam a social asset pen. Gentehna nasem nu nasem pa om kei zenzen le a dam lai ten tua inn le lo teng a na sian zawh kei leh hong kivih mang ding, social tawh hong gak kik ding hi ung a ci. Inn la in, inn kum teng nih man na lei le kum 30 te teng li ahi maw, a met teng nih, teng thum na lei le teng guk. Tua pen kum 30 sung pongman na pia zawh a le beh. Kum 30 sung pongman na pia zawh a le beh. Gentehna kum 25 pia khin ta ci, teng thum, teng nih man na lei pen a met tawh teng thum pia khin, teng khat pia kisam ta, kum 5 cia lai upama. Hi leh, gen mawh lo in khat zawzaw dam lo na nupa maw, dam sihna man khat tua zenzen leng, a dam lai tengin tua na na pei zo kei leh, na inn na lo pan a dam lai teng kihawlkhia kik lai ding a man nai lo. Wow, bonus pi hong pai ding. I kah, i ngau le i khitui naptui luan teng tawh a man ding i sahkhak le US kumpi le mortgage company ten na dah het lo. Vantung a na le mu kizang lo ding. America na le mu kizang lo. Kawlgam ciang bek kizang. Tel ni maw? Tua hanga Kawlgam mite tu laitak lamgei a tung kitam ta. Ka siathuai. A piangthak ciang tampi a tawtawl. Pasian om lo cih dong cianga sankhial maw a haksat hang. Tua pen amau satkhial hang ve. Hi na, na inn na lo pen Topa thupha hi. A khuanzi i lak thei pen Topa thupha hi. Kei zong inn a bat a ka la hi. Mawtaw la ing, nei lo phamawh hi. Na leiba zahzah ban na nei khin ta hiam? Na nei nai kei le tua hong khava ding pen insurance lo sia i pawlpi, kei zong pawlpi nei ing. Ka kihopna. Hih pawlpi ka gen nai, kuakua pawlpi ka gen nai hi. I sih a le lei sung ciang hong la tau a kila a le a kihat pen tua bel bylaw tawh pai. Pawlpi bylaw tawh khat le khat tua nu tua pa tua zah, khat tua nu tua pa tua zah ci om thei lo. A bylaw kim sitset maw. Gen 10,000, 10,000, 5,000 ci bang om thei lo. Inn zong i pawlpi zong bylaw nei ding a ve. Ka cihnopna ah pawlpi tungah kikhasia pawlkhat om e. Tua pen a tel lo hang a ve. Si zenzen leng, zaza tau nung kila ding sakha pawlkhat om e. Tua dan hi thei lo. I minam tawh kikhasia tua dan hi thei lo. Ei mahmah tau an Topan innkuan an tau nung pia hi ci. Midang tungah i kingap mawkmawk le khasia vek ding hi nga, tua pen eimah sum. Pawlpi tawh kikhasia thei lo ding. I minam tawh kikhasia thei lo. Ei le ei Topan tavuan hong pia. Tua ka gen nop nai. Tua hi leh i pawlpi hong cidam ding. Pawlpi dang khat, pawl khat bang a si a man uhte a pawlpi tawh kikhasia, a leisung zong kiphum lai, a dam tua inn a lo pawl khat zong hong kiu lai ding ci kha mawkmawk. Tua ciangah pawlpi upate le siate lungnuam lo sa thei maw. Tua pen nautangte zong i pilvan kul. I pawlpite siate hong mihing mah hi. A maw kha, a hih theihna tawh ba a sem. Ka gen nop thu in hih pawlpi a gen bek hi lo. USA gam leitung buppi kipawlna ka genna hi. Cih dan hi cin, sum zat dan ka genna maw. Na sum zat, na tate teng khat, a ke teng nga 1 million tawh phal lo na hih leh, amau kipia dollar 10,000 pen nu le pa kipia hi kei a ci nuam ka ve. Kumpi tax 10,000 pen a mawhna hong kipia, 10,000 pen bank ah koih lecin dollar 50 pan 100 kikal tawh insurance a lei ding, nang aw lei ngam lo un, na bank ah koih ve, bang lo khat piang le tua 10,000 kum khat zong hong cing lo ding hi ven. Hia 10,000 na zat sung, na ngah sungah 9,000 khen inla, 500 pan 10,000 kikal kha sim 50 pan 100 kikal. Insurance na zi na ta na i lo teng khat teng nih teng thum tua kikha va lecin bang lo khat a pia le ni tampi kha tampi kum tampi tua pen company pana Pasian nasepna na inn na zi na ta na inn na lo hong kino suaksa thei ding ci. Tua pen no i personal protection a kici. Tua USA gamah social security le insurance system tawh hong thengchok. Insurance system i ci insurance, life insurance bek hi kei, motor insurance om hi, inn insurance om hi, a tuamtuam om. Tuate sawh inn na nei le inn insurance nei lo phamawh, motor na nei le motor insurance nei lo phamawh, business na nei le business insurance nei lo phamawh, zi le ta pasal na nei a le zi le ta pasal insurance nei lo phamawh ci a thu om ve. A meng bel hi lo. Life insurance ve a meng bel hi lo. Motor inn a meng a ve. Na innkuan pen no le no. Bang hanga inn mortgage ten insurance nei lo phamawh cia kumpi law suai. Bang lo khat nang insurance nei lo na meikang zenzen na mortgage te sum mang ding ven. A lawm kei le a thu dan ka genna maw. Tua dan tu kibang hina. Hih thute i gente sipua hi lo hi. A piangsa tampi ta om. Hih aite na thupha koi tengah na zang kha hiam cih thute hong hi dinga, inn kiteng lo kiteng tampi ta om, motor accident tampi ta kahna khagawina tampi ta om khin, thau tawh kapna tampi ta om khin. Ina hih teng hih teng a gen lo ding tua pen inn sum zat dan. Tua khit teh insurance company i cih teh hih tengah a tisa i kong gen keng dingin hih tengah insurance a nei khin vive dingin hong um ing. Tua hangah hih tengah hong pai hi zaw. Jesu na nei pen Buddha ten zong ka Buddha bata hoih pen hi a ci. Muslim ten ka Muslim biakna hoih pen hi a ci. Ei Christian ten zong ka biakna kei a tawntung a dingin sep kong ya mah kong ya lo yau me a ci dan te hi lo ya. Buddha te pen kong ya lo mah kong ya yau me. A hoih i sep le a hoih i sepna bang tung ding ci. Tua i hoih lo i sep zawh lo teng Topan tua teng hong puak khinsa hi a. Ei Christian te upna ciatciat lah mi hampha hi hang a ci ka ve. Tua i teh nang i upna pen Christian, Christ in i mawhna teng hong siangsa tua hanga ei sep kul nawn lo up ziau ding tua pen i hamphatna. Tua mah bangin nang in zong leitung si le sa ding insurance ka nei hi cih ziau tawh lungmuanhuai na insurance nei pen bang company hiam bang policy hiam cih tua a tese tua na na nei kha up leh nitakte pangote nong pai a kisap leh dente ina cah pah bian mante na policy hong tua na agent kua na company bang ciang gol a company gen dah ni maw. Zan gen pah ni ah pango tanu sawsawm hi a sawsawm a min a company gen dah ni maw kibang kha lel nute 170 valpi. Ema dollar 175 teng nga ko kiangah 60 val beh tung. 100 val tetta tua 100 val pen a hin sung a tho nop leh investment mutual fund tua tengah tattat a guang thei kum 30 kum 5 kum 10 15 hong tho thei tei uh dun hunin tua pen ama ai ding tattat kikhol thei. Tuate pen hih tengah gen nawn lo ding hi bel tawmno khat sumvai hi tan maw. A thu a ka genna na innkuan un zi tattat pasal tattat lei kha nuteh na tate te tattat pia kha nuteh na agent te nin tua kum tua zah te sum tua zah tho kik ding hong ci kha ding ahi maw. Be careful kidawm mahmah uh maw. Hih thute hih tengah gen lo ding whole life le term life cih nam ni om. Whole life cash value cih program pen bangbang company a kibang a system tua pen kidop huai hi. I mi sungah tua tawh kisai agent tampi ta vak inah ABC na thei kei zongin semin ci lai. Gei bangam hope myolen chet pia amah a kuria policy tel lo pia a vakvak tampi ta om. Tua ahi teh na company bang hiam? Na company bang teng kha va hiam? Nihna na agent nu na agent pa kum tampi ta a sem ding mah maw? Kimawl na pak maw, sumzon na pak maw, na agent hong kician kei le buai ding. Yang tua nu tua pa ci nuam lo kai maw? Tom gen mahmah leng na company uh kibang kha ding no, hih tengah nei khin a ci na ve uh. Pasian na nei hampha kisa inla Jesu na nei. Na insurance pen leitung mihing na hih sung na innkuan a thupi pen e maw leitung a ding. Nambat khat Jesu nei ding. Nambat nihna insurance kician nei leng i khuahek, i ihmut, i vaksuah, i vaktok nuam. Khat Jesu na nei leh na panglum. Tua khit teh insurance i cih pen sipuai lo, na innkuan kikakuaina. Tua pen a kician hiam? A kician kei leh buai kha ding. Nungin Atlanta khamtung mite matute khat si in ah 2016 ah teng nih le lang lei. Teng nih kipia 10,000 a pia nawn lo. Cih dan tuamtuam om in cin, na policy bang hiam, pawlkhat bel kizaw lo ek thei. Cih tuamtuam om in maw, na company bang ciang hau hiam, mi bangzah nei hiam, tuate thupi. Hong paite amen pia pahpah lo ding e. Na company kician maw kician lo. Ko company bang hiam ci hite hong gen lo ding, ka bian sawite hoih lo ding. Na company tua hi ci ken gen lo ding, ken thei. Tua ahih teh unau sanggam, khua le tui, pi le pu, pawlpi, kitenge cian, kimeltheihna tawh insurance hong ap in cite kingah lo. Lauhuai cita lauhuai. Na agent ten taya tu ci hong sem thei lo ding. Taya tu ci hong sem ding pen na policy laibupi hong kiphen kik ding thu le ta khat hong pian teh. Tua ahih teh na kimaingamna tawh hi thei lo hi. Pasian thu tawh innkuan sawt khat piangthak a dang teng vangam tung ding ci om thei lo. Vekpi a Jesu i nei kul. Tua mah bangin na insurance pen leitung a dingah hong panglumsak Pasian in leitung a ding na kikakuaina insurance company a na koih ve. Insurance khempeuh pen insurance hi mah hi. A policy kibang lo hi. Pawlpi khempeuh pawlpi hi. Pawlpi bylaw kibang lo khat le khat. Se zong a lo zongzong company mah hi. Na company uh a khat le khat benefit kibang lo ding, tuate a kilamdanna hi. Hi lo hia? Tuate hi tengah gen leng hoih lo ding. Tua teh na company bang hiam, na policy bang hiam? Sia Do Kham in nidang a ciram lai na sia ta a gen a ve. Insurance pen leitung a ding i kinei, i neih kei leh a gam pai dan hi maw i teh. Ute naute a ci a ve. A sipuai hi lo. Tua kawmkal ah insurance i nei ding a kithupi mah bangin na company bang hiam, na agent kua hiam cih limtan kan phapha lai na ci a ve. Tua in cin ute naute, no teng zong agent ding hong kivancil kha ding a ve nungin. A mi kua hong gen lo ding. Agent hong kivancil kha ding a ve. 120 khawng kituansa ding a ve. Amway license kisam lo. Forever Products license kisam lo. Atomy license kisam lo. That's okay. License pen kumpi hong piak. Sami puai na phi a le ABC. Number 1 ABC, number 2 ABC. A phi lai at kul lo. A kei le tua hong pai le tua phi o, upama. Hong ta ci ei. Na on a le tua law teng, thugui hun teng, kumpi law teng, insurance law teng, a thei khinsa mah hong muang. Nang thei kei ni teh hong ci nawn lo. Sem hi ci o. Kul na sep a le nang license tawh nang tau la ding. Agent i a nungah policy kumpi thugui in khauh mahmah. Naupang kimawlna hi lo. Tua ahih teh a semten zong pilvang ta hen. A leiten zong pilvang ta hen. ABC thei, tawmno khat thei ciangciang tawh i mite kimawlpih lo ding ci a mun tampi tak a gen pa ka ve. Kuakuan phone sam nuamte hong sam phamawh lo, thuman a gen ka ci mun dangah. Hih pen kuamah personal attack hi lo kei maw. Deihsa luatna. Jesu um kisan a, um vetse lo a, piakkhiatna tawh vangam i kitun ding i kisak kha leh thukhen nite lan luai veve ding. I pi sat muh teng. Zi them a pa tuam e. Tua hi na, bangbang company in si leng zong hong zaw sam ve, hih thu insurance i gen nop nai kei. Ei ang policy pawlkhat sihna khempeuh bang teng kipia lo ci om ahi maw. Nungin state khat ah agent khat in na si kei zong sin kikhei lungtang khei dam lo na op le sum tua zong kipia ding hi ci mawk. Kha khat a za bangzah tuansak, life insurance kikhawm bek tua cash bel. Tom gen mahmah le a pastor pau a lungtang kikhei. A agent sem pen upa khat a ve. Agent sem pen upa, a pastor pa lungtang kikhei pi na tuate medical records zatui zatang mah tante hong ngen, company hong ten uh teh, company ten hih pa si kei teh ci a pia lo zi. Tua khat, tua a sawt lo a lungbilh nop het lo. A zi hong si kik, agent pa zi. A zi si. A sum ngah ding kua? Amah. Beneficiary amah. A muaisa muai khat amah. A agent amah. A zi tungtawn insurance ngah lo. Amah a tel hi lo, a tel lo zia hi zaw. A company policy omsa ve. A company te khel hi lo. Amah tel lo. Tua ahih teh company mawhsak ngam lo man zong. Khasia company tungah. Ngahsa nuam lo tua pastor pa. A zi tungah ngah lo, tua bel amah against hi lo kai maw. Tua ahih teh agent ABC na thei kei zong kingah lel zo pau tawh lem lele. Kon hong huh ning. Wow. Thusia na tuah khak leh. Tunga ten ama license tawh pai. Nang license, nang license. Matu bu. Ku identification driver license tu mia ni matu bu. Nei social number midang tawh kisai lo. A thu a ka genna hi maw. Hih thute kimawlna hi lo teh, ci, i mi sungah hih thu tawm lo khat. I mi sung hi lo, tampi tak ken gen. Mi min gen lo, company min gen lo. Kidawm ni cih thu. A teisei na thei no bua leh, panghote na. Hih thute na thupi lua. Kuaman hong gen ngam lo ding. Tuate hong gen dingin, tua ciang khat. Tua, hih sungah kum 3 pha khin, kum 4 pha khin. A teisei hong gen kei ning in, insurance tam lua, cancel. Cancel in ah, ama cash value a cih pen 2736 nei. A cancel teh cancellation fee, surrender charge kici in ah, 2900. Agent ten sum tua zat na tho ding a cih pen tua dan om thei pahpah lo. America economy cih pen American kumpi sipuai tungtawn a kinga ve. Sipuai a kil le na cash value zong cintui guk kan banga kiamkiam thei. Namsia le bema tu thei lai. Kidawm ni maw. Tua i teh sathau tattat koi o. Tui tattat koi o. Na dang ta kei, tui tattat dawl lecin lim peuhmah ve. Sathau tawh nung gawm teh senpi nawn lo. Hi lo ia. Company a tamzaw in sathau le tui gawm a hong zuak ding. A song toh tua ciang a payment tampi tak hong pe ding. Payment hong tam teh agent ten tampi tak ngah. Kei tua dan ut lo. Kawlgam mi a tamzaw customer a tamzaw taiyanta pang song kei i huh in ah. Tua dan khawng a sem leng ken sum tampi tak ngah ding. No. Zing bang piang kha le bang ci ding tua bek a thupi kei a. Na khang tu zaw kum 80, kum 90, kum 100 te si veve ni. Tua ciang a muai nusiam tang ding. Tuni a pan kum 30 a muai hi nai lo. A zi pawlkal ah na inn tam man tam lu na lei va. Na tate neu lo lai. Na payment tawmsa phot inla, na life insurance coverage tamsa in. Cih thu hi ei. Mun nang a sah thum na pial hi teng a sah khat tawh lei phot inla a ca lai teng na invest hi company mah sum kholna a tu tattat a koi. Sum life insurance tawh kigawm lo. Titan koi ding. Cih thute hi teng a gen leng hoih nawn lo ding. Hih pen sum tho kik ding a ci. 2700 a nei pen tun 100% sum tho thei lo. One more. Bang ni September ni 2 ni a cancel a ve tua lui pen. 1422 nei ve cash value. Surrender charge cancellation fee pen 3000 val. Bang a 3000 val tung thei. A hang pen economy hang a ve. Agent ten tuate tel lo. Sipuai kah lo pia, sipuai thu hong gen leh kidawm pah ding e. A tel lo ciatciat sia i sep haksa mahmah ve. Tua i teh amen a ci khempeuh, halleluiah a ci khempeuh zong amen piah gai ding hi lo. Tua nu tua pa si hi halleluiah ci om thei lo. A mai-a te amen ci ziauziau lai pawlkhat bang. Mi dah le kah lai ta halleluiah ci khong hi thei lo. Lai Siangtho sungah sihna pen gualzawhna i thuh mite man hi. A yang leitung kah a vei hi ta. A tawntung na kap kei un a cihna a ve. Kha sungah upna tawh a cihna bekin leitung i kikhen khak zenzen le khamtah kap ding hi zaw lai. A yang a zing ni a thai ni te kap nawn lo ding. Mi kah, mi si, a innkuanpihte sin, a innkuanpihte kap a gei-a ten kap kei o. Tuate keh zaw thei ahi ve maw? Pastor khat a zi hong si, a zi si ma a, a tanu hi zaw. Mi hehnem. Itna ken kap, Jesu in itna hi, a tanu hong sih teh, amah kah si ta kap. A lawmten, sia aw, nang na zong mite sih hun a tua dan a tha pia veng hang kap ne. Kei a mi tawh kibang lo e, kei ka tanu it lo hi veng, it deuhdeuh. Thugen dan zong siam kul a ci ka ve. A thu a hi teng bel a tawm khat ka ve na hi. Ok, hih thu tawh kisai tel nuam ing na ci uh le pangote nong pai ding maw. USA gam sung state tampi tak zi dingin tu laitak i mite kimawlna pen lausak in Indianapolis bangah chain insurance a ci uh ve. I lawm Khalkha Falam 10000 te na. Ei mi suak tampi tak kituak. Ka sanggamte ka laigui zong bel kei agent sem ina a law thei lo. License bel ngah. Tua dan tua dan in hih ding min Shaula ten dan kihilh ziau. Wow, a policy khong tunte a mi ten dong ta, a tel lote. Ken thei kei ngei nang le nang company customer service vong na na sam o, ci ziau. Tua cianga, ko tau in nawn kei, no le no, ko a siau bek tak a tau in a ci ziau e pawlkhat. Agent license i cihte pen tan a mat dan ahi ve maw. Tel lo e mahmah uh lo. Tua hangah kimawlna hi kei. Den hong gen khin Amway, Atomy cih khawng pen license kisam kei, phamawh lo. License limlim ah a nungah law zauhuai mahmah, kumpi law. A semte ding cih thu om e. Tua i teh America na tun, i tun Topa thupha. Mi kimawlna, mi i tasa pala, mi i lennet i suak lo ding thupi ding hi cih. Tua zong itna tawh hong gen, i hun bel sau ta in cin, sorry peuhmah e. Tua na hin nau song thupi ahi ciah hong khonpih uh, hong khon hite thu, thupi ahi. Tua khit ciang nau songin kei khut sung panin a sipua ka gen nai kei in a million bangzah hiam khat Kawlgam mi khamtung mi a tamzaw hin cin, in Tualzang dong ciang a va pia tangtang, va del tangtang in ah, vai khempeuh ken puaksak, agent dangten a bawng khat uh teh ko tau nawn kei cihte kei ahi lo. Pasian nasepna ka sa, kumpi nasepna ngawn a nusia pa hi ing in. Hih dan ah a sipuai a ciang hi het lo. Topan hih mun ah kei hong zatna a gen ka ve. Mi kim hong zang lo ding. Pasian thugen dingte zong mi kim hong zang khin lo ding. Topan nang bang talent hong pia hiam cih kei hih mun ah Topan kei talent hong pia. Khang khatnate a zi paw hi hang a, i tate kum 30 khitte naupangte nupa kei mi suahta ngei na inn na lo la pay off ta cei ca amau hong zom to ding. Tuni pen nang le nang talent lian lua unau sanggamte. Tua i ta khat veve na ihmut thei lo hun tam hi ven maw? Stop sign khat veve, stop sign zong tadih tha mi lo thei. Mi puai tadih tha mi lo thei. Na ngaihsut tam lua. Na lungpatauna tam lua. America saitaya tam lua ta. Tua hangah na sum zat dan, koici bang budget suai ding cihte a kipan insurance kidop huai maw, kidop huai lo. Agent kidop huai maw, kidop huai lo. Pangote na a tisei gen ning, hih tengah kei khut sung pansa ka zawsa check pawlkhat a tisei ang lah kei ning inah, hih tengah a hi thei teng ci ni. Teng khat, teng nih, teng thum, teng li. Pu Rain Lian te, Mante zong lah ning. Hihte khamtung mi hi, Mangbaw Mangkangte hi, kei pe maw pe lo, del maw del lo cihte a kipan hih tengah dal khat ciang hi, dal bangzah hiam, honpi khat ka ta hi. Million a ti ciang gen kei ning, hih bel a sipua ka genna hi kei. Pasian hih mun ah inn kiteng lo kiteng a kahna ka goina tuah ding, tagah mang ding teng, lungsim a kisia mang ding teng, Pasian tung pan, company tung pan kei hong zang hi a. A yang hihte a tuah khatte tungah kei a nuam hi het lo. A nuam hi het lo, kure va nit teng company kusa, kei personal tawh va pai dollar 10 i sam lo, 20 i sam lo, dollar 1000 i sam lo, teng khat, teng nih, teng thum, teng li tawh, a inn Tualzang ah va del va leng tawh tham lo va va nit teng, itna thu va gen, Pasian kammal kam nih, kam khat kam nih va gen, tham lo le na u, na pasal maw, na zi maw, itna bek tawh hong nusia lo, itna man, pasal thupi, zi thupi ca tha va pia, ni tampi kha tampi, na inn na lo, na neh na dawn, tau nong la to lai ding a, nang na zi, na tate nusia nawn lo ding a, zingsang tho a, mi phu sawng a leng pah ding a, zu bang va bang a, an ne tui ran zong a, set zong tai nawn lo ding a, a om lo pen in, a om teng tau la toto ding sum le pai tawh, a om pen in naupangte nusia nawn lo ding, za a za naupangte nui thui mu. Tua pen Satan a pansa luatsa ding. I tate America lungsim cidam lo tampi pen nu le pate tavuan ci lo na zat thei lo hang, tuate ahi teng a gel lo ding. Hihte pen kei Korea in Tualzang dong cia ka piana hi. Kawlgam mi bup gen leng, a siamang lungzuang khuangai a tuah ding, haksat a tuah dingte, Topan kei pil kei siamna khat zong om kei, hih pen ka mission, ka ministry, ka kisiat kahna hi. Khangkhatnate a tuah awk khak le inn le lo, zi le ta, a dam lai pasal maw, teng pen no suahsa ding, a tavuan la to ding, vuan tho vuan pu teng dawn to ding, mi suahsam tang ding, naupangte tagah sa lo ding, mi ne mi daw duh sa lo ding cih kei ka vision. Tua mah bang hih tengah lettuih pawlkhat a thauthau hong lah bek hi nga, khang nihna teh, ni khat ni teh, buai hamtang ni teh, tua ni ciang si veve ni, leitungah kuamah leitungah luah ding om kei, nambat khat laibui le dal 900 le dal 90 a ding pen tawntung a ding kiging masa ni, leitung dal khat a ding pen kum 50 pan kum 100 kikal a ding pen na innkuan koi danin protect na bawl hiam? USA Social Security inn hong kiteng zenzen le social hong kibroke ding hi. A dam lai nu, a dam lai pa, sih tu nau so thei lo tampi ta om khin ta hi. Tua pen a sum zat khial man hi. Nang ginat lo hang hi kei, ei innkuan sung, ei kua kua innkuan sung a tua khat hop le a dam lo pen a si pen si ta hi. A dam lai teng in tua inn bill lo bill hong zat zo kei le America ten hong na le kei inteh, mortgage ten hong na le kei inteh, na inn na lo gen ten hong kiten zenzen le na i kah i ngau tawh man nai kei, na inn hong kiteng ding, na piak khitsa teng tui in tai ding, aman tangmang ding, man nai lo, na inn hong kiten teh inn hong pian kik ding, amah hong teng ding, inn hong pian ding, inn hong zuak le amau sa nia miat lai. Tua hi teh bang hang teng nih teng thum i khut sung hong ki-ap ngam hiam, na inn na lote uh a khiatna om a met kei le sem lo, i sep i pia zawh kei le sa nih met lai, thang kisi a yang ama a kuan hi i ngah thei Topa tawh lungdam ni. A ya tua tawh man nai kei, hih ten zong hong thang, thang a hong man nuam ai le kei hong na hai kei ning pa na de, Kawlte pau le hai bek kei ngei, insurance tawh ka kikakuai kei le hih ten kimansa zo lo ding cih kul a le. Hi lo. Ku le pa na ya, tu do le pa na ni da. USA a mawn a 20 na khusawng kiheng lo ding, tuate den teh, den a ka gen, cash value tua zah na tho ding hi cia, life insurance a kigawmte, ka la sai, cih mah hunin gawm ngeingai lo ding maw. Na gawm a leh, ka na dang gen kei. Lauhuai. Na innsuan a tho nop a sumkholna taktak guang. Insurance, insurance, sumkholna, sumkholna. Motor insurance taktak, na bank account taktak dan koih ding. Gawm lo ding, na gawm leh bang teng hiam cih hi teng gen leng hoih lo hi, pi en su. Hihte a ti sei, a kisap leh pangote na hong lah ding, policy pai dan hong lah ding, in ko company a thu gen leng hih teng a sipuai ciang e, kibang ni teh hoih lo, pi en su. Tua teng pen itna koi ci cih thu. Pasian na it leh innkuan na it kei a leh a khiatna om tuan lo ding. Na innkuan sa tavuan na ci kei a leh a pualam a Pasian thu na gen phial leh zong wifi mih lo ding, thukhen ni teh awh ding. Innkuan sungah i zi i ta tungah i ki-itna, i tavuan, i ki-protect pen vantungah Pasian mai-ah a khum pen a ve. Tua pen in mission a gol pen hi. Missionary, ministry a lian pen na innkuan sungah. Tua tavuan ci lo pen a pualam a i kibuaisak. Leitung mite mai-ah maipha ngah mahmah ding hi hang a, Pasian na khasia ding hi. Tuate gen leng sawt ding ahih teh, okay. Tua teng ci ni na, ya, tomno khat a vekin hong la kei ning na. Hih thute ka gen nopna in a sipuai hi lo. Kei Kawlgam mite ding a khang nihna teh tamai tangthu kilaihsak ding. Khang nihna pan a khang a khangin mivom mikang tawh liangko kimate Luther King mivom pastor pan kum 50 kum 60 lai-in mangman in visioning ci hi. Tuni ciangin tua pa i mang pen nidangin Abraham Lincoln kumpi hong suah teh a thungetna tungtawnin Abraham Lincoln pen mivomte pen sila hi. Abraham Lincoln tungtawnin mivom le mikang liangko kikimin sila om nawn lo ding ci hong ci ngiat pah hi. Tua khit teh a khang khang a hong pai toto in ah tuni ciang bel mivomte a tam, Peter bel, food stamp bel ne lai sam in cin, a yang a sang thei te le Pasian itte bel bau a tampi tak piang in tu laitak America gamah, America gamah yathu a lian mahmah nga a len pen mivomte. White House pen Black House hong suak Obama hong laih to. Tun bel White House pen Biden hong luah to sam pen. Duh tamada pen mivomte. A nihna ah America te kakuai wan ci chok a kici. Gal lamah hong kakuai de a lian pen. Kakuai wan ci chok. Mivomte. USA gamah taya tu ci chok a ci Supreme Court a tu thukhen mangpi pen mivomte. Tamai ken lam nang to maw. Tuate bang om lai. America te i kusa, Kula Tamega a tan ama a sem pen mivomte. Tua khit teh America gama ciama i thana cho a, au cho a lian pen mivomte. Mivom a bek i deng bel kici thei kei. A yang mivom tampi ta tun mun luah ta. Mun luah mang. Pasian in tamai le to ding. Ni khat ni ciang Mangkangte in amau pilna sangpi sin sawm nawn lo. Amau sum na hau kha ta. A yang a sep ding teng sep lo cia. A Asia mite le India mite le ta hi mivomte in sin, haksa teng hong sin to ding ni khat ni teh mun thupi teng tamai hong piang le to. Tua i Pasian i nusiat kha zenzen le tamai hong kipiang le ding. USA i tun pen khantoh nading a hiam, manthat nading hiam, khat zawzaw ngei ding. A sem thei, a bawl thei, a system a zang theite a dinga khantohna hong hi dinga, na zat thei kei a, na tate na makai thei kei leh America pen khitui na pi luanna le kuku tate thian hong pil thei ding. Texas pi nia kha simin a cian a pian a kigen teh suicide piang ci maw ve. Lawng kha kha sungah suicide bang a suicide piang. America suicide bang a piang. Mi gilo sa gilo bek hi lo. A mi hoi tampi a piang. Kipua zo nawn lo. Pasian lo hi thei lo. I innkuan sum zat dan, i thuphate a zat dan i siam kei leh USA hi hong gen kik in, America USA, Kawlgam hi lo hi, Malaysia hi lo, Thailand hi lo hi. Tua ciang ci leng tel ni maw. Na social security pen bang hang hong kipia hiam? Na driver license, na ID number om khin ta. Kawlgam ah mat pawngte om khin, Malaysia IC na ci uh identification card ci om khin. Tuate tawh man lel. USA gam ah na social security tawh na hoihna, na hoih lohna, na leiba siamna, siam lohna, na ginna, na gin lohna teng, tua teng pen, tua teng na kikhum a ve. Kibu thei lo. Ni khat ni teh chau ya, chau, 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 chau. 600, 60, guk. Hih thu pen social tawh kizom to ding. Tuate gen leng sawt ding. Microchip cihte social tawh kizom to ding. Tuate sawt ding. America pen tamu thu cha Pasian a lamdang a a siam ding hi na. Tua pen leitung siat tawh kizom to ding. Nang pen gam khangto pen a na omna hi hang, a set en mun a om hi ta ciang ti ngaihsun. A zang thei le Pasian theite bek a ding hi a, a zang thei lo le hauh thei luatte a dingin hih gam pen siatna pen tuate i kei i telna ciang le leihla ciang le a tuih tung tampi tak kawmkal ah hih teng gen ning, gen ding hi leng ni khat bup bel a tawp thei ding hi lo. Ka gen ding tampi tak om. Kawmkal tun i hun bel sau khin ka gen, ka kigin sa sang a tamzaw a hun a la hi ing, kisuang mahmah hi a, hih pen vai thupi ahi teh a ci hi ngei. Tua hi cin din teh hun man khit teh hong gen kik ning. Pangote na in a ciah nuam teh na ciah nuam ciah hong paisuak, hong paisuak gen teh na policy mun na la khak le na policy hong tawi. Bawl ding hi lo. Hong pai lulu meme bawl nuam pian i ngei na cih phial le zong na innkuan social hong keng, na innkuan social hong keng, na driver license hong keng, na checkbook hong keng. Ngai, na lunglut kei a kileh kik, na policy bang hong en ding, bawl ding hi lo. Tu laitak na insurance bang na agent kua hong en ding, tua ciang ci ding na, kuamah a zawl hi lo, hih pen ka mission, ka ministry cih thu hong gen ing e. Hi in cin, i gen khempeuh a hoih tengteng Topan thupha hong pia hen la, mimal a dingin khantohna le kilamthatna hong hen la, genkhial okkhak le Pasian min pian mawhmawhna hong pia hen cih hih teng panin ken thupna le Pasian hoihna ka gen sunsun Topa minthanna hi hen o. Hi in, lungdam peuhmah i pawlpi upate le mipi a kuamah ciat no. Topan thupha hong pia hen o le. Lungdam mahmah i maw, i thu, ma thungen teng bang teng, hong hop kik teng zak nop huai mahmah i den ciang zong a in pong ho te na, i biakpi i pai zak na tu maw. Ina tu tawpna tu ina siapa na thungetna tawh. Siapa thungetna tawh hun manna hisak pai tawh. Thungen hi maw. Halleluiah, Topa nang hoih ci tuni Topa kei kilawm lopi. Aw Topa, genkhial ka paukhial lop le Topa masan tung thum ing. Ka gen sunsun Topa nangma minthan nading le hih tengah hong pai mimal kim a ding le ka mi ka sate a ding, USA Kawlgam mite a dingin phattuamna le mailam a khangthakte a dingin picinna le mivom mikang tawh liangko kikim nading cih deihsak ka thungetnate Topa nangman hong telsiam in. Tuni hih sungah hong pai mimal kim a kuamah tek Topa nangman, aw Jesu sungah unau sanggam khat na hi uh in a cihna tungtawn kimel thei kai kei uh a, si le sa tawh ka kinaipih om kei hi ta mah Topa, tuni Topa nangma in hih munah Topa nangma kam khat kam nih Topa nangma hoihna hi zong leitung nuntak zia ding nang tung pana nong piak. Aw Topa na thupha tel theinate Topa hih tengah sia kik theina, gen kik theina Topa hun phan manpha nong pia man Topa lungdam ing. Tuni hih pana Topa ka hunte uh Topa nangman a pan a pan a tawpna dong Topa nong gualzawhpih in lungdam ing. Mailam ka nuntak nadingte uh Topa, ka kalsuan zia dingte Topa, ka innkuan kim ka mimal kim in Topa nangman hong lamlai la hong mapui in cih lungdam ko kawm le ka hunte uh ka mailam